E muamua ona ou faapoipoi lilia faa-alofisa nai tupua o le vavau, aua le paia maualuga o le tapuaiga a Samoa i le susu i susuga i auauna a le Atua, aemaise tupu ma ee o Samoa o faafogafoga mai, o paaga a le Maota Samoa o viiga o le Atua. O lea ua uma ona toto le niu i le tatou va tapuaia ma le Tapaau i le lagi. Ua momoli foi laau i Fogaa e ala i le galuega folafola sa feagai ai auauna a le Atua i so o se fata tapuai. Malo le tauatai i lenei aso paia o le Alii. Faamalo foi le tapena i tou susuga i auauna a le Atua. Le Aso Sa lona 3 o Fepuari 16 2025. Talofa, talofa, talofa lava. Le Maota o Samoa, viiga o le Atua ma ana auaunaga masani. Tuusao atu i Bidwill i Sini i Ausetalia, maalua ma le ataaatanoa le Telesa Crichton. Se saunoaga mai le Afioga i le Taitai Sili, le Grand Chief o Papua New Guinea, fomai o le Tulafono, fomai o le polokiki, fomai o le tamaoaiga, le Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, Susuga ia Tuilaepa Fatialofa Auelua Lupesoliai Lolofia Galumalemana Naioti Aiono Dr. Sailele Malielegaoi. Talaiga ia Mulitalo ma le faalauiloa a le Kamupani Telefoni a le Digicel, auaunaga ma faamanuiaga mo le mamalu o le atunuu. Se mea tunu ma se mea ota e maua ai le ataata mai le hero o le polokalame, le Afioga i le alii faipule o le itumalo o Faleata 3, Tofa Lealailepule, Afioga ia Fepuleai Matafeo Tupuola Tuuaupepe Lealaileauloto Lealaimanua Rimoni Aiafi. Aso soifua ma aso faailogaina o le mamalu o le atunuu i faaiuga o masina taitasi. A o viiga o le Atua soifua e pei ona lagiina i le tele o aufaipese mai Samoa, Niu Sila ma Ausetalia. Faatalofa atu ai auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai. Faafeagaiga a le Maota Samoa, viiga o le Atua, Reverend Esau Aso Raviena Leaana ma le faletua ia Upulasi. Afioga i le Akiepikopo, Afioga ia Mosese Tui, Afioga ia Patele ma Patele le paia o le ituaiga sa ma le maualuga o le Ekalesia Katoliko. Lau Afioga i le Peresetene o le Ekalesia Metotisi ma le Peresetene o le Auuso Fealofani, Nofo a Sea, Saofaiga Tama ma Tina Malolo Manumalo, Susuga i Tausi Matagaluega, aemaise le maualuga o le Ekalesia Metotisi. Susuga i le Toeaina le Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Reverend Sione Tauleota ma le maualuga o le Ekalesia Metotisi Soofaatasi. Faatalofa i le Taitaifono o le Ekalesia EFKS ma le faletua, Susuga i Toeaina o le Ekalesia ma le maualuga o le Ekalesia EFKS. Susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lama o Sa Toefuataina, Reverend Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina. Malo le soifua manuia i auauna ma faletua o le Ekalesia AOG i le Itupalagi ma Samoa. Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vaetama Soalii. Pastor Sagale Tuilaepa ma le faletua ia Faiupu. Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua. Reverend Auatama Tofaeono ma le faletua ia Katenari. Pastor Toleafoa Faraniko. Pastor Iakopo Lama ma aiga. Pastor Moana Tulolo Kapeteni Poloka Ivao ma Petala. Talofa le Ekalesia Aso Fitu i le Itupalagi ma Samoa, Pastor Soliga Solofa ma Faavae. Pastor Ainuu Muliaga Aviisa Vainaea ma Saipeti, Ekalesia Emanuelu. Ekalesia o le Au Paia o Aso e Gata Ai, lau Susuga i le Epikopo Sianava Tevita Kioa Sianava ma le faletua ia Jacinta, Jacinta mai Wellington i Niu Sila. Molimau a Ieova Soofaatasi Kanana Fou, o a uma Ekalesia o ala atu ai le tapuaiga a Samoa i le Atua, malo le soifua maua. Le saofaiga tama ma tina malolo manumalo, Reverend Tavita Roma ma le faletua ia Tailua Roma. Reverend Savailoto ma le faletua ia Peri Seloto. Muliaga Telesoti ma le faletua ia Potafou. Tina malolo manumalo ia Pevi Tautua maua se aso Faumui Logo Taeao Mulipola Faleomanu Savainaea Julia Moli. Malo lava le tatalo. Le aosinasina si o tatou atunuu ma le tapuaiga i nai tama ma tina matutua, malo le onosai i le soifua matua. O e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino e taotaomia ai le falaefu ma le apulupulusia o tofaga, tau ia ina ia lagomaluina i le Atua outou taotoga tiga. Si o tatou atunuu pele o Samoa o lo o i ai aiga, uo ma e masani i lau Afioga i Le Ao Mamalu, Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi le Lua ma le Masiofo, paia o Aiga ma Tama, o Tama foi ma Aiga, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. E a le tapuaiga a si o tatou motu mai Sasae ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Le afifio Faatui Tootoo Faleula Laonamutasi ma upu ia te oe le Motusa. Talofa, talofa. O oe ma le Tulafono i lau Afioga le Sao o Leota Suatele Tufele ma le faletua ia Sua Vivian Pife Tufele. Afioga i le Taitai Sili, Taitai o le Vaega Faaupufai Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Dr. Sailele Malielegaoi ma le faletua ia Jillian, ia aemaise le o tupu ma ee o sa o le Vaega Faaupufai. Malo faafetai foi i le HRPP supporters, lagolago malosi i polokalame a le Maota Samoa, viiga o le Atua. Lau Afioga i le Polofesa o le Tofa Manino ae o le Fomai o le Tamaoaiga, Afioga i le Komiti Tumau a le Ekalesia Metotisi, le Failauga Faamaoni o le Talalelei, Faiaoga Sinia o le Iunivesite, Polofesa Doctor Afualo Luagalau Faamoetauloa Manu Salele Tuitolovaa ma le faletua ia Rosemary, aemaise o tupu ma ee le tautua Samoa. Superhero tatou polokalame ae o le aao tusitusi o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata, lau fetalaiga Lealailepule Rimoni Aiafi ma le faletua ia Sharon, malo lava le tautua atunuu. Polofesa o le Soifua Maloloina Doctor Leausa Toleafoa Tupaisamau Takenaseri ma le faletua, malo lava le soifua maua. Afioga ia Lilo Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fretton ma le nofo a alo mai Hawaii, malo le soifua manuia. Vui Niko Lauofo ma le faletua ia Molly ma le nofo a alo. Felise Fiuseni o Tautolo ma le faletua ia Maria ma le nofo a alo. Lemalu Mafagu Lealamisa ma le nofo a alo. Tupai o le Vaililigi Maumoananu ma le faletua ia Marina ma le nofo a alo, malo le soifua manuia. Ia aemaise le tapuaiga a nai tama ma tina matutua le aosinasina si o tatou atunuu aemaise foi o tupu ma ee paaga a le Maota Samoa, viiga o le Atua. Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu Seumanu Matamua Faalia ma le tausi ia Yasinta Alofi Pole Patuu ma Viena, Nanai Faumuina o Leana le Tupufia ma le faletua ia Moananu. Malo tatalo Telesia Sekola Siti Kato'o, Aolele Matapula Seumalo Fereti Fuga po o a mai oe tina Seumalo. Aso Vale Faalavaau Tuotuoinuuese Paula Banks Faasutusa Faaefili Lesina Leavai Maria Akiau Tuala Maria Blakelock Pepe Siitia Epa Galuafi Saufoi Maluloto Matagi Vila Wano Logologo i Pule Peleti Toiloa Leifi Faaiu Faamau Moana Ekeloma Foketi Siamoa Evo Aiofaiva Rosalia Mupopomila Feileu ia aemaise le tina matua ia Telesia Sanele Afoa. Malo lava le soifua manuia. Tai foi le lagolago malosi i le Afioga i le Taitai Sili ma le Vaega Faaupufai. Malo le tapuai Vaasili i Fiti, Fulisia i Nuuetele, Ili Faasootau ma Matau, Gafopula Saluatele Moas ma le tausi ia Susana, Laufili Arona Faigafa ma le faletua, Soga ia Toalima Leifi Pope Tuala Tamalelagi ma le nofo a alo, Teo Sanele Tunai ma le faletua ia Toomata Galuvao Leota, Manusina Setefano Toleafoa ma le afioga ia Mataia Tiosa Faatonu Niumata, Seuamuli Tuipoloa ma le faletua ia Tooa Mataio, Tapuai Lefau ma le tausi ia Pepa, Papaoalii Paulo Ioane ma Akenese, Moemalo Tanielu Tito ma Luatimu, Faletagoai Farani Swan ma Feaotai Taupupu i Fatu Elia Tauiliili ma Filipina, Lemusu Gauta Brown ma Tina, Lolomatauama Pauliului ma Gafosefulu, Paliitele Moagututia Ponaolo Tago ma le faletua, Seiuli Alii Lagolago, Fatialofa Povi ma Seiuli Faleula Fatialofa, Saipele Kome ma Anofale, Tuala Taouma le lua Alesio Mulipola, Silia Laei Okene ma Lelovi Burgess, Matautia Sagala Apelu Seaso ma Celestina, Tuaupepe Iosefa Setema ma Koleti, Sione Haitang, Tauetia Taafua Sua ma Roini Sua Pentito, RJS, Stevie Upati, Duane So, Sooalo Tiatia, Peter Robert, Peter Robertson, Vaitovi Filemoni ma le faletua, King Solomona Solomona, Vita Smith, Taufaiula Mekingi Leaupepe, Misa Laau ma Situila, Tagaloa Tasesa Mataia ma Miriama, Falana'i Pupu Panipasa Faapoi ma Faafu, Taofiga Fuimaono ma Diane, Tupai o le Vaililigi Faasalafa Tapuai Kuka ma le Faletua, Maumau Salafa Onosai Tuufaanatu Eti Maulalo Praises Lagi Aiang Faalua Manao Selina Aling Nahiol Veronica A Samuel Onsi Faalogo Lelei Fioga ia Sala Tita Tuala. Malo lava ia te outou tinā feoloolo ma tinā laiti o le tatou pokalame. Ia pe na kou ogi loa kupega a. Fono a se foi a Peretonia Salele, Mulipola Mose ma Maria Ulai, Fono i Moana Laga, Lagaia Malo Pelesauma, Lapa Kolisi Leota ma le Tausi, Toasulusulu Gaugata Mati Elive ma Faaumu, Lusi Pautalo Seualuga ma Maliu Mai, Tauafe Sili Ami Tuanai ma Lisi, Tupuola Perenise Anau ma le Faletua Levave ma Monica Pale Smith, Afa ma Lau Brown, Vaeama Janet Langshu, Amata Fai a Vito Iosefo ma le Faletua ia Susana, Moto Sagele Toetu ma Anastasia Piuiva, Lofi Posia Moa Peilua ma Rosita, Faumuina Powesi Tagilima ma Tania, Niumalekaume Valoia Pasui Molivai ma le Tausi, Le Fauvatuua Gaseata ma le Faletua ia Lisa Sole ma Laban, Fautua Lelei Osia Savila ma Jenny, Taateo Fatialofa, Mainuu Mainuoti, Fioga ia Unasa, Vainalepa Kay Chelson Kuka ma le Faletua, Faumuina Sefo Sione ma Alapama, Mika Mulipola ma Filomena, Gagaeolo Toni Taleni ma le Faletua Papa Sama, Fioga ia Lupesoli Aifalupenga ma Tile, Masoeloloane Misa ma Oli, Faumuina Lealali Auvaa ma le Faletua ia Lita, Fetalaiga i le Falefitu ia Lemuava Neemia ma Lei, Tofilau ma le Faletua, Le Auanae ma Lina Tiuli, Faasavalu Liu Faasavalu ma le Faletua, Tuu le Autalili Sua Filigari ma Uliuli Tavai, se foi le fetalaiga ia Namulauulu ma le Afioga ia Tauaa le Toa Pelepesite Tamasone, Fiti Saifeloi Tuilaepa, Taputoa ia Feta Leata Auelua Tavale, Aumua Pita le Aututu Manuleleua, Eletise Manuleleua, Taliaoa Vaotuua, Olosini, Olomanu Usini ma le Faletua, malo lava le soifua manuia. Si a matou Ekalesia Katoliko Samoa i Rutihia, lau fetalaiga i le Falefitu, Liuliugata le Tofa i le Taulagi Ropeti Stewart Toleafoa, ia aemaise foi Elisapeta, fetalaiga i le Taulauniu ia Onofia Naumamanaia ma le Afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo. Le Afioga i le Sao ma le tapuaiga ia Taumulipepe Sopo Tafeamalii Togatuki ma le faletua ia Peka Paka Togatuki. Malo lava le tapuai i lau Afioga i le Sao, aemaise le fetalaiga ia Samau Leatigaagaeono Solitamalii Timani Samau my best. Ia aemaise foi le tausi aulelei ia Manaia ma le aiga alii. Malo lava le soifua manuia, malo foi le tauatai i lenei aso paia o le Alii. Mafuta mai i luga o le upega tafailagi o le mamalu o le atunuu i lenei aso. Ia, viia le Atua ona o outou. Faafetai foi le mafuta mai i luga o le tatou pokalame. Ia faamanuia lava le Atua ia te outou uma. Le viiga lea o le Atua tatou te felosipi faatasi ai i lenei foi aso paia o le Alii, faagasolosolo le tatou pokalame e pei ona masani ai. Atu. 3 minute ua tea ai nei le itula e 5 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua sa tapenaina e le Ekalesia Katoliko mai Faleseela Uta, pei ona outou silasila ma maimoa mai ai i lalo o le taitaiga a le Afioga i le Faletua ia Vaelaa a Vaafusuaga Toleafoa Ken Potoa. Malo lava le soifua manuia i lenei foi itula o le afiafi i lau faasausauga Samoa, le tau amataina o le tatou pokalame. I le agaga faaaloalo e faafeiloai foi i lau Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, tama faasausau a le itumalo, o le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, Faauluuluga o le Aiga Manosi, vaeane foi lau fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu, malo lava le soifua manuia Toleafoa. Malo foi le soifua ma le lagi e mama i lenei foi itula afiafi o tatou fina le faatalitali foi le polokalame a le Afioga i le Taitai Sili ia Dr. Tuilaepa. Ia, ou te iloa foi i le aso lenei ua mau tufaaga foi tama ma tina matutua. Ioe. Ia, aua foi le upu folafola a le Alii e ala i ona auauna. Ou te iloa foi sa lava tapena uma lava. Ia, o aso, o taimi faapenei ma aso faapenei nu, e tupu ai lava lagona fiafia o le mafaufau. Pei o se aso faapitoa lava lea i le mamalu o le atunuu, aemaise pe te alu i le lotu pe te le alu i le lotu nu, e le mafai ona aveesea le agaga o le aso lenei. Ioe, le agaga o le aso ia o le sa. Pei o le mea lea na ou te faalogo atu ai pe na outou o i se lotu. Pe na outou o i se lotu pe leai. Ia vaai le sao o lau saunoaga. O le uiga lena pe tou te o i se lotu po tou te le o i se lotu. Ae mafaufau lava i le aso lenei o le aso o le Atua. Ia ua lava lena leaga e toatele e faigaluega, a o nisi foi ai nuu, ia o tuatuanoa lava e te talitonu, ia o tuatuanoa lava le maalofia. E pei o le agaga lena, malo le soifua. Ia, tatou tau fai faamalo le soifua manuia Toleafoa. Tau amataina foi tatou polokalame, ia a o le i afio mai foi le Afioga i le Taitai Sili. Ia muamua foi ona momoli atu le faafetai tele lava ia Afioga ia Lilomaiava Fotuamanu, ia faapea foi le faletua ia Baby Fretton ma le nofo a alo, ia mo le toniga matagofie foi, ia lea ua laeiina lenei aso i ona teuga, a le gata foi o laei, ia a o faasolo, ia faapea foi ma tautaliga, ia aemaise foi ia o sei. Momoli atu ai la le faafetai tele lava i lau Afioga i le faletua Baby Fretton, aemaise lava nai ou alo, ia mo le, o le oso mai Samoa, le oso, le oso lea na aumai Samoa, ia a o malaga atu ai foi i Samoa le Afioga i faletua ma nai ona alo. Tau ia ina ia agalelei le Atua, faatutumu mea ua faagaogao ona o le tou lagolago malosi mai ma le tou agalelei i le polokalame a le Maota Samoa o Viiga o le Atua. E talitonu lava, ia o nei lava mea uma ona o le tou agaga fiafia tou te faafogafoga mai i tatou polokalame i le aso ma le aso ma galulue ai pea tou ma le atalii ia Michael. Ia, momoli atu lava le faafetai ia te outou. E le lava ni upu a le tatou ofisa nei e faaleo ai le agaga fiafia ma le agaga faafetai i le Atua ona o outou. Talitonu lava o outou sa tapena e le Atua tatou te lagolago faatasi e tatou te finauina le amiotonu aua se manuia o si o tatou atunuu i Samoa o lo o i ai aiga, uo ma e masani o lo o tapuai ai ma tuu i le mulipapaga, ia a o tatou o feagai ai ma galuega ma tiute ma faiva i so o se tafa o lenei lalolagi ua tatou atiae ai, tatou tafafao ai ma tatou nonofo mau ai. Ia, moni lava o lea tatou te fia i tafa e fia o lenei lalolagi, ae susue lava le faamalama ma tilotilo i si o tatou atunuu pele o Samoa ma tatou vaavaai i ai i le amataga maiga o le tatou folauga, ia a o tatou taumafai e atiae aiga taitasi ina ia manuia. Ia faamanuia atu le Atua i lau Afioga i le faletua, aemaise foi lau Afioga Lilo Fotuamanu ma le feagai ma galuega, faapea foi nai ou alo feagai ma galuega, maua pea le malosi mai le Atua aua le faatinoina o faiva ma tiute, tofi ai foi outou e le Atua i lena itu o le atunuu, itu o le lalolagi o lo o outou aumau ai. Viia le Atua. Ae e i ai sina au tamai tala lea e fia fai mo e le i loloto, a Toleafoa. Ia, ae E fia momoli atu lava lau faafetai ia le Afioga ia Lilo Maiava, pei foi ona uma e faafetai i le faletua. I lea ou te tilotilo lava pe faatoa ula lea se ula Initia a. Lea le fau oloa foi. Ia, ke lea na mai ke ka ula faapea. A. O ka ku ku nunga faapea. E le se ula Initia le ula. O ula e fai le fau. I. Vaai le ia mea ngai le. Ane ai, o te vai le lagu lea. A. La la lo vai ma le lagu lea. A, e le lagu mumu. A. Le vai ku lagu lea pe se lagu fenga le au ke Samoa. Ia, a o le fau na e tapena uma ai ia. E le mea lea ou te taua atu a. E maua i Initia. E kele a o tatou ula, a, e ula foi ngale pe ni meme ma ni aile ma ni a, a ula lea, ua vaai atu. Ua makaulia foi oe ia Toleafoa, e fou a mea uma. Ioe. O le lou ma le fuata. Ia, faaauau la lou faamatalaga e uiga i le auleloloto. Ia, o le, o le tala la mo tatou ia le lotu, a, aemaise lava Dan Tito, ke iloa kua misi atoa ma se lotu o Moemalo ia. Ia, malo le soifua manuia i lau fetalaiga Moemalo Tanielu Tito, mafuta mai i Manukau, Niu Sila, ia misia atu foi oe le tama. E i ai la le fanau a le tamaloa igoa ia Seve e toafitu. Ia, o le fanau la Seve, e le o Seve foi lele lea na suia faalupega o Sasiga. Auai, o Seve ma Tui, o Seve ma Tui. E le o Seve lena. Ia, o le fanau la tamaloa lea o Seve e toafitu. E le talitonu ia Iesu. E le talitonu ia Iesu. Ia, ae e matamata i, i vavega sa faia e Paulo, a, faaaoga ai le suafa o Iesu, e pei o le faamaloloina o mai, o le tutuliina o temoni. Ia, e matamata ai la le fanau, fanau lea le talitonu a Seve e toafitu i galuega ia sa faia e Paulo. O galuega la sa fai e Paulo, faamalolo mai. Ia, a o le tele lava foi, tutuli temoni, talai le suafa o Iesu. Ia, e i ai la le, le, taga, le tamaloa o le nuu, o le vaega lea o Seve ma lana fanau toafitu, ua ulufia e le temoni. O loa ia tama nei e le, e le, e le talitonu ia Iesu, ua faataitai ia le, le faamalologa lea e fai e Paulo. A, faataitai ai la i si tamaloa temoni lea, lea ua ulufia e temoni, a tamaloa le latou nuu. Ia, ua tete'i lava a le aiga i le kukū atu le te'i ma le ma'i i le tu atu o, o, o fanau lea a, a Seve Toafitu. A, ia, o atu loa lea ia fai mai, ia na matou o mai e tuli ese le temoni lea i le ma'i. A, ia o atu loa lea o le aualii fai mai loa, i le suafa o Iesu lea e talitonu i ai ia Paulo. Fai mai le faiga o le kuliga o kemogi a fanau a Seve. I le suafa o Iesu lea e talitonu i ai Paulo, ou te tuli ese ai le temoni mai ia te oe. Ah, fai mai loa ma le kala a le ma'i lea ua ulufia i le kemogi. Ou te iloa Paulo, ou te iloa Iesu, ae ou te le iloa outou. Ia, le mea la ua tupu, ua tu mai loa ma le ma'i fasi loa ma le auala. O le, o le fesili la, ah, e paloka la Seve ma lana fanau. E paloka la le paloka le, o le nonofo i fafo Seve ma lana fanau. O le mea la lea lea ua maua nei Toleafoa le toatele a. Faaaogasese le suafa. Fai mai le faiga faamalologa. I le suafa a. Lona uiga la, a, ua atilega le o kou vaega le Fai mai le faiga o le faamalolo. I le suafa o Iesu lea e talitonu i ai Paulo. Te loa, tāua loa ua tea, tāua ua tea le taimi o le Afioga i le Taitaifono Sili, Ia, ma le faaaloalo lava. Ae o le pese lea, e momoli atu ai foi alofaaga i lau faasausauga Samoa i lenei itula o le afiafi, aemaise lava paaga a le Maota Samoa, viiga o le Atua i nai tama ma tina ma atua, ia aemaise foi i latou o lo o faataotolia pea i gasegase o le tino. Aemaise lava le tina matua ia Seumalo Fereti Fuga i Alaska, ia aemaise lava si ou tuagane pele i lou loto ma lou agaga ma lou mafaufau ma ou mama ma ou totoga, le Afioga i le Niutuutasi Atua, lau Afioga Leota Leuluaialii, Tapunuu Luatua, ou te alofa tele mo oe tuagane. Pese lea mo outou. 17 minute ua tea ai nei le itula e 5 i Sini, Ausetalia. Le viiga matagofie o le Atua sa tapenaina e le Ekalesia EFKS mai Apolima Uta, momoli atu ai alofaaga i le taotaomia ai le falaefu ma le apulupulusia o tofaga o nisi o le mamalu o le atunuu i maota ma laoa aemaise maota gasegase, aemaise foi i le soifua matua o e ua ova atu ma le tai 70 tausaga le soifua. Ia faamanuia le Atua ia te outou ma foai atu le malosi ia te outou, aemaise lava le tina matua Seumalo Fereti-Fuga mai Alaska. Talu ai lea ua mafuta mai le Afioga i le Taitai Sili i luga o le tatou alalaina, le Grand Chief o Papua New Guinea, fomai o le Tulafono, fomai o le polokiki, ae o le fomai foi o le tamaoaiga, le Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Ia Taua Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Fatialofa Auelua Lupesoliai Lolofia Galumalemana Naioti Aiono Dr. Sailele Malielegaoi, faamalo le soifua manuia i lenei itula o le afiafi. Malo le tauatai i lenei aso paia o le Atua. Malo foi le tautua atunuu, aemaise lava lau tautua i le Atua e ala i le Ekalesia Katoliko. Ia, ua tele ngā mau avega ma ngā mau whaapapa. Ia. E faafetai tele atu i le valaau mai e maua ai le avanoa e faaauau ai a tatou talanoaga. Malie lava. E oo mai le taimi lenei, e le i uma lava lou fiafia i le taaloga anapo a le au foi la lea o le Moana ma le tou au. Ia, ua oo lava ua malo ae toe faaletonu lava i le faaiuga. Ia, ae i le 44 i le 46 ea, oi, 45 ea. Fa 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 Manaia o taaloga. Ioe. Ia, talosia ia le agai i luma, o lea foi ua lalata mai fusuaga a le tatou tama lea i Peretania. Lau vaai atu i le tatou tama, pei ua malo i mo mea o upu polapola. Ae koe a o lima ia e faatali i ai. Ia, o le vaiaso nei, na amata ai foi matou faatalanoaga o lo o faagasolo pea. Ia, ma e maua atu se tala atoatoa i se taimi e maea ai matou faatalanoaga mo sui e 52, o e mai itumalo e 51. Ae pei na o le 14 ea itumalo ia ou te faalogo atu i le la vaega ua ausia. O matou ia agai lava i le 50 itumalo uma. O itumalo uma foi ia ua, ia, lea ua omai, o itumalo uma o latou. Aua e a foi, o vaega ia nei 18, ia, e i ai le matou faamoemoe toe omai uma. Malie lava. Ae, ia, o le aso foi e taua foi i le auai i faigalotu o le aso. Malie lava. E taua foi ia upu taiala mo tatou faatalanoaga i lenei aso, i lenei itula. Mo i lenei. O upu ala mai tusi o Ieremia, Korinito ma Luka, ia, e taua ia nei tusi aua e faapena ia tusi faitau o lotu uma i le Aso Sa le Ekalesia foi Katoliko. Ia, e a foi e lua tusi mai le Feagaiga Fou ma le tusi mai le Feagaiga Tuai, ia ma le Salamo. I lau la faalogologo i tusi o le aso, aemaise lava le tusi a Luka, o lo o toe aumai ai ia le lauga foi lea faamanuia a le Alii. E tusa lelei lava la mea ia e aumai e le tusi a Luka ma le tusi foi a Mataio. Na e aumai ai le lauga faamanuia umia ai tatou alii na fai i luga o le mauga, le mauga le Beatitude. Sa ou tutu ai i luga i ina ma ou tilotilo mai lalo, e le o se mauga tele. E laitiiti lava le tamai mauga lea i le taimi foi sa ou asiasi ai i le valaau mai a le Palemia Netanyahu, ou te malaga atu ma saini ai le feagaiga foi lea o le aveese o mo mea o visa i le va o femalagaaiga i le va o atunuu e lua. O le eseesega la o tusi ia, o le aumai e Luka, o le lauga lea a Iesu faamanuia na fai i lalo i le a foi le mea laugatasia. A o le lauga lea na aumai e Mataio o luga i le lauga i le mauga, ae agai e agai lava i le mea tasi. O uiga ia o le tele o lauga a Iesu, e repeat ma toe repeat ma toe repeat. E fai ma toe fai ma toe fai. Aua foi e eseese tagata e auai le isi mafutaga, ese tagata e auai le isi mafutaga. O le ala lena e a foi ala ai ona ona maualuga le manatu o le Alii e uma loa se sana lauga i se nofoaga, manao loa e o ese loa, aua ne i toe faalavelave nisi. Ona o lea ua oo le talalelei i lea vaega e tuusao mai ia lo tatou Alii, a o la e faatali mai le tele o nuu eseese o Isaraelu ma Samaria ia ma Filisitia e fia oo i ai lana talaiga. Malie lava. O le ala foi la lena e alualu lava e fai ai foi ma ana vavega. O le tele lava la o vavega ia e tatou te faitau i ai. A oo atu loa pe 200 pe 300 tagata, ae pe 100 tagata mamai ia i ai, ona fai loa la ea o le ituaiga vavega foi lea a Iesu, e aafia uma ai lava latou. E uma loa ona faapea loa lea o Iesu, ou te faamanuia atu ma outou uma o e mamai, ia outou maloloina loa. Ia, o le a lava la le ituaiga mai e mai ai le tagata, o isi e kua pipio, o isi e matua kua pipio lava, o isi e matua tauaso lava. O le taimi lava lea e sao ai le ku, uma ma le kua pio. Taufai alalaga loa tagata fiafia, ae o le taimi lava lea e mou ese atu ai loa le alii, ua fia alu ese e agai atu i isi nofoaga. Lea foi la e aumai uma ai i totonu o le lauga lea le faaamuia. Ae o le vaega e malie, o le faaiuga o le o le a tusi a Luka i le mataupu lea, mataupu 6. Ae faapea loa ia le Alii, oi talofa e ia te outou, pe a outou tautala lelei, pe a tautala lelei tagata uma ia te outou, aua sa faapea lava ona fai e o latou tamā i perofeta pepelo. Taua ia o le upu lena. le anoano mau pelefakapela. Oi talofa ia te outou. I. Ia, tagata foi e faaviivii. I. Faaviivii ma pepelo, ma fai a latou upu na pelefakapela. I. Le perfecta lea na perfecta lea na saunoa fai mai na te faatumauina le Malo o Laauli, a lea ua ave Laauli e fai le faamasinoga. Saunoa lau Afioga Taitai Sili. O le taua ia o Afioga nei le Atua tatou te faalogologo i ai i Aso Sa. I, malie lava. Aua e o le tele o tatou, o le mea tonu lava lea e agai i ai ia le ia le le commandment foi lea a le Atua ia tausi le aso o le Alii, le Sapati. I. E tatou te o ai i lotu ma faalogologo a I. i Afioga a le Atua tolaulau mai. Ia, ma laugaina mai foi e latou ua leva ona aoaoina i le laugaina ma le faauigaina o Afioga a le Atua. Malie lava. I. Tatou te faalogologo lelei i ai. O le isi lava lena itu taua e mai lava i le amataga e taua tele ai le ia afioga foi lea a le lea e aumai i tusi foi a aufai evagelia ma le faatonuga i ana aposetolo e o talai le talalelei. I. Afai loa e talai atu ai ke ea, koe kūkū i ai ia o latou tepu ma palapala o loo i o latou seevae. Ia koe paʻu lava le palapala ma le efuefu i o latou faitotoa. I. Ia, ona faapea loa lea o Afioga a le Atua, e tautala tuu mai ia malaia na oo ia Sotoma ma Komora. I. Nai lo i le mala o le a malaia ai latou ia. I. I le teena o le talalelei. Malie lava. O le mea lena e taua tele. Ia, aemaise foi ia le tulaga foi lea o le talai atu o le talalelei i nuu ese. I. O a la nuu ese? O nuu ese, o latou ia faapaupau. E i ai China Communist. I. Ma nuu uma ia i Initia, e ese latou Atua. A latou Atua. O Initia ia, e 380 le aofai o Atua. I. 380 le aofai o Atua e tapuai i ai ia Initia. A le tulaga taua la lena i le galuega o lo o fai e i latou le autala. Ia ma latou foi ua oo atu i ai le talalelei. I. Ae teena, ae latou teena. E le faapea la e teena o se isi itu. A le tulaga ia o le le talitonu. Leaga o le tatou atunuu, o le matua tele o a foi o mau ekalesia ese. I. Mo i lelei. Ia, koe alu atu la le isi talai, koe talai atu ana ia foi talaiga. E isi tagata o la e i ai latou ekalesia. I. Ia, e tupu, e tupu ai fesili i le tulaga lea o talaiga. Aua o la e tele ia atunuu o la lava e oo mai nei. I. E le o talia le talalelei a Iesu. Ae oo foi la i totonu o tatou, e tele lava foi tagata E na o ni tau a o tagata kerisiano. Ae matua le malamalama ma le faitaua le Tusi Paia. Ia, o le pe ese foi le, e ese le, o la e taatia mai Tulafono a le Atua ma laulauvivilu ai Tulafono, ae matua le iloa ona ola i Tulafono. Ioe. Tai tusa la ma le mea lea saunoa lau Afioga i le Taitai Sili o Lafau, ia le tulaga lea ua saunoa ai a faapea e o atu foi na i ai ae le talia ia ona tutu lea o fina lea o tou seevae, ia aua ne i ave se pefu po o le a lava se mea. Le a se faatusaga o le tama lena ma le toatele o lau talai lea e fefefe e talai, talai i le mea lea e tupu nei, talai le talalelei a Iesu. E pei e foliga mai na le maua lava le kola, maua le palaue, maua le ofu, ae pei ua fefefe e talai le tala moni lau Afioga i le Taitai Sili. Le a se faatusatusaga ma na ituaiga tulaga le tagata e pei e na alu atu e talai ae le talitonu. Aua e taua tele i taimi nei. Ioe, pei e agai lava tatou tala i le Afioga a le Alii, agai i ana aposetolo lea e tau aoao. E oo foi, na fai foi le aoga a Iesu i le au aposetolo i le tulaga o pulega faaapefai, e faaapefai foi pulega. E i ai lava le tagata e faauluulu ina faasolosolo ifo ai lea i lalo, e se i tau lava i lalo i tagata auloga. E i ai faifeau, e i ai faauluuluga o se ekalesia lea na tofi ai ia ia foi ia Petero. E na tofi loa le aposetolo tusa o faifeau fa. A o tua atu la faifeau. E i ai la le au vaega ia o le au soo. Ia, o latou la na e le o ni faifeau. Ia, tusa o latou na o toatele o tagata ua talitonu i le Alii. Ae maua mai latou faatonuga mai faifeau. Ua sili atu ona tele le latou malamalamaaga tu sao mai a mai le tatou Alii i feagaiga fou. Ae manatua foi la, o tusi ia a Paulo, sa ave o le tusi lava foi lele pei ni tusi, ae le i i ai ni Tusi Paia o le Feagaiga Fou. Na o Tusi Paia o le Feagaiga Tuai. Sa na o mo mea o tusi taitasi foi lele a ta'i ai. Ae e leai ni tusi e faitau mai ai. E oo foi ia Iesu ou te le i tusia ni tusi. Na ona fetalai ia Iesu. Ia, ae lafo ae taatia i ana aposetolo latou te faamaumauina. E faapea le taofia o le Tusi Paia muamua na tusi, na faatoa tusia i le tausaga 70, le va o le 60 ma le 70. Ae o lona uiga ua 40 tausaga talu ona afio Iesu i le lagi. Ae faatoa tusi loa le ia se tuufaatasiga o a tusi na maua mo tusitusiga foi e aua o lona uiga na fai ae tusi ae fai kopi. Ia na ave lea o kopi ae tumau lava le kopi, kopi la ia na maua e na mafai ona maua e aposetolo ma tuufaatasi. Ia ona faasolosolo mai loa lea i tagata na sosoo atu. E muli, e lua la mea e mulimuli ai ia ia Ekalesia, e mulimuli i mataupu o tusitusi ma mulimuli foi i mea o tradition. O mo mea o tu ma aga sa faaali mai e e aposetolo ma talai mai aposetolo ia i latou na muai kerisiano ma faaauau mai ai pea i taitai o Ekalesia, o le Ekalesia Aoao i lena taimi, tau mai i le taimi nei. Malie lava. O la e faaaoga le mea lena i mo tradition. E lua la mea, o le ala foi lena, Alu atu se petition e sau ai le Ekalesia ae faapea mai si e le o maua i totonu o le Tusi Paia. A. E le ave faatoa tusi mulimuli ia fega ia le ia tusi o le Feagaiga Fou. A ua leva ona ona afio Iesu i le lagi. Ua feoti foi isi maliu faamalitiva isi ia isi aposetolo. A. Ae vagana la latou ia na na soifua pea. Ia na taumafai e tusitusi o isi foi mea e maua mai i talanoaga ma isi aposetolo na vaai i ai aua e le i faapea na na, na tofi uma i aposetolo i le taimi e tasi. Na tofi faasolosolo. E i ai la mataupu na vaai ai isi aposetolo ae le i vaai ai isi aposetolo. Malie lava. E pei o le mea lea o le o le a foi o le vavega lea na fai i i Kana i Kalilai. O le taimi lena, e o le taimi lena na o le fa aposetolo ua tofi. Ae le i tofia le isi vaa. A. A, le ala foi la lena o le tele o isi mea na faalogo i ai aposetolo i le tulaga lea o tradition, o tala e faamatala mai e isi aposetolo aemaise o lea na umi le taimi o soifua pea le tina o Iesu. A. O le tele lava o isi mea sa faamatalatala e le tina o Iesu. E manatua foi le malaga a Maria i lalo. A. Le malaga lea na mai Iosefa. Ia, ua leva ona oti Iosefa. Ae na o Maria a mala, na, na iloa ma faamatala le, le mea na malaga ai i lalo ma mea na tau fasioti ai o ia. A, foi lea na sosola i Aikupito. A. Ia, o le uiga lena o le tala lea e fai atu e le o faapea na maua uma i tusitusiga ia mea o lo o tatou laulauvilu ai nei. Ona o tusi faatoa tusi mulimuli. Ae o le tele la, o le aoga la o le fiu o le Agaga Paia, o le faatoa malamalama ai lena o le toatele o aposetolo i le uiga o saunoaga a Iesu ia na fai. Malie lava. Ioe, ae o le itu la lena e taua ai foi le ta faasoa i lenei afiafi. Malo, malo le tanoa i lau Afioga i le Taitai Sili, ia ua faafofoga foi ia tupu ma ee o le atunuu, ia aemaise foi le aufaigaluega totofi a le Atua, ia aemaise foi ia tama ma tina o le tatou polokalame. Anu, e, le E, faamalo i lau Afioga i le Taitai Sili, ia, mo tala foi mai le Afioga Paia a le Atua, faafogafoga ai foi le toatele o e le i o i le lotu. O lea foi sa fai le matou tamai tala, o le tala la, o le tala i le fanau a Seve. A fanau la a Seve ua o faataitai ia, ia le talaiina a Paulo. Talaiina a Paulo lea na talai Paulo i le suafa o Iesu, ia ma faamalolo ai e Paulo ia mai ma kuli kemoni. Ia, ua o atu nei la le fanau nei ia Seve e toafitu ua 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 ulufia ia le tamaloa o le latou nuu i le temoni. Ia o atu loa faataitai. Ia fai mai loa lea o le fanau a Seve, i le suafa o Iesu lea e talitonu i ai Paulo, ou te kukuli, ou te kuli ese ai le kemoni mai iā oe. Fai mai loa lea o le tamaloa o le mai temoni, ou te iloa Paulo, ou te iloa foi Iesu, ae ou te le iloa outou. Ia tu mai loa ma le kemoni fasi loa le, i le vaega ia. O lea la lau Afioga i le Taitai Sili, leaga lea na ou faalogologo i le saunoaga a Laauli i lana faatalatalanoaga ma le au tusitala i Samoa, faapea mai lana saunoaga, o latou e le mulimuli i le, i le a foi, i le rule of law lea e saunoa soo i ai le Tamaitai Palemia ia Fiame, a o latou e mulimuli i le, i le rule of God. Ia, o lona uiga la, pei e tau foliga mai la e tai tutusa la. Lona uiga tai faapea mai foi ia, ia, ia Iesu, ou te le iloa. E tole Ia, faamalulu atu i saunoa lau Afioga Fai atu la, fai atu la sina tala e mea lena. O le rule of law, Tulafono uma o lea e i ai nei i le lalolagi. Malie lava. E faavae i luga o poloaiga e 10 a le Atua. Malie lava. I. E le tulaga sao lava lena o le tele o nei Tulafono e faavae lava i le 10 commandments, poloaiga a le Atua, tai pei o ta le falesia o tagata. Ī, aua le gaoi. Ia, aua le gaoi. Aua le molimau pepelo. Aua te manao, aua te kaukau pepelo, aua te molimau pepelo. A kau sao lou igoa e le pe a e saini. Mai ko ko Tusi Paia o oe o le faipule, kau lou igoa sao. Aua te kaukau pepelo, aemaise o le kaukau Tusi Paia. Malie la. Aua te manao, aua te manao fua i le ava a le lua te tuaoi. Kasi ngā mea matautia. Ioe. Aua, aua e te manao fua i te mea a le atunuu, tai pei o taavale. Ioe, aua le manao i le ava, po o lana povi, po o lana oti. Ia, o mea la na, masalo e vaivai lava se tama e le malamalama i mea ia e tatou te talanoa ai. La la e sao Fiame. La e a foi e malamalama lelei Fiame i Tulafono e 10. A le e le mafai ona pea na aua ne i tautala. Ua avea le tautala ma mea e iloa ai e tagata le matua le malamalama o se tama i le i Tulafono e 10 a le Atua. Malie lava. Ia, o lau tali puupuu atu lena. Ae e le mafai ona tuueseese Tulafono a le Malo ma Tulafono a le Atua. O le tele lava o Tulafono e sau mai o i Tulafono a le Atua. Ae i ai foi la nai isi Tulafono e faaletonu a le Malo, Malo i fafo. E pei o Tulafono ia e faataga ai le a foi le faasotoma, e le taga la ia Samoa. Malie lava. E taga ai i isi sitete o Amerika, ae le taga ia Amerika atoa. E le isi mea o le o Tulafono foi lele faataga ai mo mea o pisinisi talitane ma pisinisi tali tamaitai, aua e lua ituaiga pisinisi. E tele tele i o i Amerika pisinisi na. O pisinisi talitane, o pisinisi tali tamaitai. E i ai lava, e tele lava Tulafono a foi le lalolagi e a foi e mulimulitai mai i Tulafono a le Atua. Ae manatua foi la, o le faalavelave lena o le lalolagi lea tatou i ai nei, i le lalolagi. E i ai foi ma Ekalesia e le tapuai i le Atua. E i totonu o le Malo o faatasi. Mea la lena e tau faaletonu atu ai ma isi Tulafono. Ae o le aoaotetele lava ia, o Tulafono lava a le Atua 10 lena e faavae ai le anoano o Tulafono o lo o tatou mulimulitai ai nei. Malo. Ia, ua aoga foi le finale le tala feinala i nuu ua maua atu ai le tasi foi vaega sa tuu te fesili atu ai. Ia, lea ua tali lau Afioga. Ia, ou te iloa sa sili ai ona aua ne i ona faauiga fua le rule of law, ia lea ua iloa atu ai. Ia, e le o malamalama, ia a mea la e faamamafa mai, aua le gaoi. Ia, a lea O le isi, o le isi masalo, o le Tulafono pito sili ona toatamai ai, ona inaina ai le Atua, o le aua ne i faaaoga lona suafa Malie lava. i se auala faatauemu, faaletatau. Malie lava. O le faaaoga o le suafa o le Atua e faaigoa ai se pati ua lauiloa i solitulafono mataga. Malie lava. I. O le matua faatauemua o le ula, ua ulagia le Atua. I. Ma e o le tā le Atua i tagata latou te faia le mea lea e matua ogaoga. Malie lava. Malo. Pei o le tasi lena vaega mea sili lea ua faafofoga foi le mamalu o le atunuu sa tapa ai se finagalo o lau Afioga i le Taitai Sili. Ia, te iloa lava, ia, o le e vaivai lava ia si tamalii i tulaga lea tau le mafaufau i tulaga tau le leaga lea afaina le finagalo o tagata. Matou ia matua lagona le faanoanoa, ia ae pei ua pasia ia le suafa o le Atua, a lea matou te nofonofo, ae lea ua tali lau Afioga, ia ua uma foi lea. Mea sili, ia, lea ua faafofoga tatou i le tali a le Afioga i le Taitai Sili. Ia, o le isi matou fesili tulaga lea, sa matua tuuaia lava oe i le Tulafono lea faapea lea ua umi ai nei na nofonofo le Tamaitai Palemia, faapea o le Tulafono foi lena sa fai e Tuilaepa sa fai e lau Afioga i le Taitai Sili e puipui ai lou tofi i lena taimi. Ia, a o lea ua uma ona fesiligia foi nisi o professor foi o le tatou polokalame, e leai se mea faapena, o mea ia na aumai ai le tatou Malo mai na faavae mai le 1962 i le tatou Tutoatasi. Ae manaia saunoa lau Afioga i le Taitai Sili se i faamanino tulaga nei. O le e le e le i tagofia i teuteuga e le i tiitia nai mea na teuteu. O mea na teuteu, o le tuu lea i totonu o le Tulafono Faavae, o le o le a foi o faaupuga e faavae i le Atua Samoa sa i fafo o le faavae. Malie lava, faafetai lava. Lea la na ala ai ona teuteu le Tulafono e aumai i totonu le mea lena. O le teuteuga lona lua, o le tuu i totonu o le Faavae le aiatatau a alii ma faipule o Samoa. Faapea foi ma faauluuluga o Ekalesia. Ua mafua le mea lea ona e taofia ona na o le aiatatau o tagata papalagi e puipuia ai tagata taitoatasi. Lea sa i totonu o le tatou Faavae ma Faavae o Malo uma o le lalolagi na pulea e papalagi. Aisea? Aua foi e leai, e leai ni nuu, e leai ni aganuu a papalagi. A o tatou la, e i ai le tatou aganuu e pulea e matai ia nuu uma o Samoa. E le mafai ona fai se mea seiloga e ioeina e matai. Malie lava. Lea la na mafua ai ona tupu faalavelave ia sa taatia o le mea lea na tupu i Falelatai. Na susunu ai fale. Ma ave ai ia nisi o matai i falepuipui. Ona o se faiga ua le usitai ai se tasi o latou e tuu galuega ae oo i le lotu. E ae le amanaia e le e le toeaina lea. Lea la na fai ai le faasalaga, ae aumai ai le mataupu i le faamasinoga. Ae faasala ai le nuu atoa ma falepuipui ai nisi, ona na o pau lava le le a foi le Aiatatau. Aiatatau lea e puipui i le faavae, o aiatatau a tagata taitoatasi. Lea la na o le o le o le Faamasino Sili ia Patu na na ia logoina matou i le mea faaletonu lea o lo o i ai i le tatou teuteu, lea la na matou teuteuina ai. O le teuteuga lona lua la lena, ma tuu loa i ai i totonu o le Faavae ia le Faamasinoga Fanua ma Suafa e laufaliina ia ia feeseeseaiga e tutupu mai totonu o pulega mamalu a alii ma faipule. Malie lava. Ii. Tau mai i le taimi lea, na o le faamasinoga o soligatulafono o lo o i ai, ae le o i ai le le faamasinoga o fanua ma suafa. Lea la outou faafogafoga mai, e i ai se manatu i le, i le vaega lea o le FAS, e toe soloia uma mea ia. E ae moomia ai le 2/3 o le Palemene. O lea matou te iloa e le maua se 2/3. Ma o le matou lapataiga foi lena i nuu uma. Afai e a foi e sao le mea lea, talofa ia te outou. A, outou uma e aga faipule ia i o i le FAS. Talofa ia te outou. A tupu mai ni pefea i totonu, ua foua le tou pulega, pei foi o le mea lea ua foua ai e Laauli ia Fiame. A, e leai se tou malu e maua atu i le Faavae pe afai ae taunuu le mea lea e manao i ai le vaega lea, e toe soloia ia teuteuga ia na matou faia. Malie lava. A, e lelei ona malamalama uma lava faipule o le FAS, leaga o lea ua pogisa i le mataupu lea i le uunaiga a Fiame faapea foi ma Laauli. Malie lava. Ma le mea lona lua lea e tetee mai i ai le toatele, o le teuteu Tulafono ina ia palota mai ai tagata mai fafo. Malie lava. O le taufaasese lea e fai, e fai mai o matou, e matou te e loto leaga i e palota mai tagata fafo. O ni upu tau faaavea tele upu ia. Ua tele o taofia le palota mai o tagata mai fafo. Na pas, na faatulaga mai lava e Fiame Mataafa le uluai Palemia o Malietoa Tanumafili le lua, faapea foi ma Tupua Tamasese Meaole. Na latou faataatiaga maia le faiga lea, o tatou tagata uma i fafo e fia palota, oso i le vaalele ma omai e palota i ai, e faigofie ai ona iloa o i latou tonu ia e ana ia igoa ia e omai e o e palota. A fia kauvā foi le sui i fafo, sau i inei e nofo ai. Sau i inei e alu i le tauvaga. Pau lava la le teuteuga lea na matou faia, ia atoa le 3 tausaga. A, e nofo ai le sui o lo o fia tauva ina ia alu e nofo i totonu o le nuu ma malamalama i mea o lo o manao i ai le nuu. Ma se i ao lana aganuu. A. Mo i lelei, ma se i malamalama ai foi le nuu Ma malamalama lelei, ioe, malamalama le nuu ia te ia. Malie lava. O nei, o nei teuteuga, o ni teuteuga lelei tele. Malie lava. Alu atu loa le tama lea o Laauli, faaloto leaga uma tagata i fafo. A. E tetee Tuilaepa ma le latou vaega i le palota o outou. E agataga mai lava i le amataga. Na ona e oso lava i le vaalele ma e sau e te palota i Samoa. A. E sao ai le a foi upu masani ai ona saunoa i ai Tofilau. O le tiapolo e fiafia tele e faasee le tagata. A tino loa le mea na manao i ai le tiapolo, solo loa le tiapolo, ae tutū mai le mala e lae na o le atigi tagata. Malie lava. Na o le atigi mea. Malie lava. Ua sola le tiapolo. O le mea la lena, lea ua tupu nei. Ae sa ou manatu i le tulaga lea na fai ai e Fiame le iuga, tatau ona talia lelei e Laauli. E alu e taumafai loa faaaoga lelei lona taimi e fai ai loa ana tapena ai loa mo le faamasinoga. Lea fai mai ua aveseseina lona igoa. E tatau lava ona silafia e vave fai le mea lea. A sao ai loa, ua atili ai ona ona tautaua lona igoa i totonu o le atunuu o Samoa. Mo i lelei. Tau ona fiafia o lea ua vave fai, e vave faaali mai e le Atua le amiotonu e pei ona talitonu ai. E le o se mea e tatau ai ona ita. Afai ua ita, o lona uiga la, ua masalomia la lona iloa o la e aafia ai. A, a la e aafia ai. Ae o le matou lena mai. Tau ona fiafia ia lau, o lea o le a vave fai le faamasinoga. Ia, ma faatino ai loa lona amiotonu, le amiotonu fai mai, o lea o le a silasila tagata i le amiotonu a le Atua. O le mea lona lua, ou te le i faia ni suiga o le Tulafono o le Faavae i le tulaga o le fetotoai o Vaega Faaupufai ma le suiga loa e tatau ona fai. O le faavae atu ai lava lena na matou faaaogaina foi i le 1922 i fesuiaiga ia na fai o faigamalo e fa, fa Palemia, fa foi ia Malo na fesuiai. Ia, la e avanoa le Faavae. Ma o aiaiga o le Faavae la e i ai. Muamua, sao le mea lea na fai e Fiame. E fautuaina le aveese o Laauli e alu e se i maea e faafeagai ma moliaga a leoleo. Ae peitai, fai mai le Faavae, o le tagata e Palemia, ia tutumau le le a foi le 2/3 o sui e lagolagoa. Lona uiga, ia le i lalo ifo le 27 ia sui faipule. Lea la ua toalima faipule ia pe afai e sao mea ia tatou te faalogo i ai. Ua toalima faipule ia e lagolagoa Fiame. O le mea e tatau loa ona fai e Fiame, o le faavae. Ua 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 soli foi e ia le faavae. Mo i lelei. Lea la, e manaia le mea lea na ia faia, e faamalolo ia ia Laauli ua soli faavae. Malie lava. Ae ua tatau foi la ona malie, malolo foi ia ua soli faavae. Malie lava. Ma ua tatau loa ona fai sana fautuaga i le Ao Mamalu o le Malo e faataape le Palemene o e fai le faiga palota. O le sese la e i le taofi o Fiame ma na vaega toaitiiti, o lea na faalogo mai o ou fai atu, e 500% lou lagolagoina o le faigamalo o Fiame. O lau upu lea na fai i le aso 26 Iulai 2023, oi. 21. Ioe. A i le taimi foi lea na na o le 2021, taimi lea na fai ai le faaiuga a le Faamasinoga. A le a le Faamasino Sili e au ifo loa latou e tauave le Malo. Malie la. O le la na ou faamalamalama, o le lagolago, o le lagolago masani faa-Itu Agai. E ioe i mea o la e ogatasi ma le Tulafono, ae matua solipala le Malo i le taimi e fai ai ni uiga e le talafeagai ma le Tulafono. O le sao lena e faauigaina. E tatau ona malamalama i ai Fiame sa matou tu agai foi i le tausaga e 1986 ma le 87. O sa matou tu agai. Sa loa tatau ona malamalama. Ae le o le faauiga sese o upu. O lea la na ave i le aso tofi le matou talosaga i le Faamasinoga e tatau ona faaali fai so latou finagalo i le faaletonu lea ua soli ai le faavae. Malie lava. Ae le Aso Faraile, na ave ai loa lau tusi ia Fiame e faamatala i ai, o lea ua matou tapa le Faamasinoga, ona e le o fia tapa e Laauli, e le o fia tapa foi e Fiame le Faamasinoga, pei ua fiafia i mea pepelo a le Fofoga Fetalai, lea na faaali, lea na faaali i luga, e aloaia pea le Palemia Fiame, ae oo i le afiafi o fono faatasi ma Laauli ma le latou vaega e tuli Fiame. E ituaiga faigamalo la faapea ua foua e le Fofoga Fetalai, foua e Laauli ma le latou vaega toatele le pulega a Fiame. Ua leai loa se faavae e tietie ai Fiame. Ua tatau loa ona fai le amiotonu. Ma alu loa i o e fautua le Ao o le Malo, e tatau ona fai le mea e tatau ona fai o le faataape. Malie lava. Ae tuu i le atunuu e faia le faaiuga, ua le mafai e latou ona fai se faaiuga. Ae afai e oo atu i le matou fono i le aso 24, e le i faia sana faaiuga, o le a matou atu loa e faatu le lafo o le lē faatuatuaina o le faigamalo i totonu o le Palemene. Malie lava. Afai la, lea ua uma ona faailoa e le a foi le Fofoga Fetalai, e na te le talia, e na te le talia loa, faamasinoga loa. Malie lava. Manatua foi o faalima o le matou faamasino ma le Fofoga Fetalai lea ua matua sili ona piopio. Malie lava. Ma faiaiga ia matou. Ia o le a faaogo ai foi la na matou feiloai i le faamasinoga. Ia, o le tulaga lena o lea ua i ai. Malo. Ae o lea ua faagasolo ia faatalanoaga e toe amata foi matou faatalanoaga ma matou sui i le aso Lulu o le vaiaso nei. Ia vave ona matua malolosi o matou sui ia ua tulai mai. Ma o se tulaga faagaeetia ia i matou. Ia, o le tulaga lena o lea ua i ai le tatou, ia le tatou, o le matou faamoemoe. Ae o le mea na amata sese mai le amataga, i le soli faavae mai le amataga, o lea ua vaai i ai le atunuu. So o se mea e amata sese, e faaiu sese foi. Malie lava. Manatua foi ua uma ona fai le faaiuga a le Faamasinoga e solitulafono le a foi le faatautoga lea na fai i lalo o le FI. Ia lea la ua matou vaai atu ai i ata o le mea lena, so o se mea e solitulafono e le iu lelei. Malie lava. Tusa o le mea lea na fai i lalo i le faleie pe a toe lea ua toe malamalama ifo lava le mataupu, tusa ua latou foua le Malo. Le ala foi lena ua sau ai le iuga, tusa ua latou foua le Malo ua mafua ai le matou talitonuga lea ua fai ai le iuga lea e soli faavae, soli tulafono, ae faaaoga loa aua a le faia le iuga lena, ia, solo atoa le falepuipui ni tagata na te foua le Malo. O le ala foi lena na ou faatuatua ai ona ou faamavae, leaga o lea ua uma, la e taoto le faaiuga a le Faamasinoga Maualuga. Lea e taoto. Soli faavae le tautoga lea na fai i lalo o le faleie. A o lea la ua apili, lea la matou te faatali, le ala lena na ou. A o le tuuaiga o au, oka, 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 e oo lava i faauluuluga, faauluuluga o Ekalesia. Oo lava i faauluuluga o Ekalesia tuuai au, pea la o ia nei. tuuaia au faapea o au polokiki palapala. Mo i lelei. E le mafai ona ou alu ese ma lafoai le Malo o le atunuu lenei, a o lale ua uma ona fai le faamasinoga, fai le iuga, o lea ua faatali le Faamasino Sili i lana i le appeal. Sa matou fautuaina foi le Faamasino Sili e tatau ona sau se faamasino i fafo e faia. Aua ne i ona faia ona e tau i le Palemia. Mo i lelei. Ia, ae faaulilito lava lona finagalo ma ia faia le faaiuga. Ia, o lea la ua tatou alu ai a matou apo foi uma e alalo, tuu pea i le Atua na te faia le faaiuga amiotonu. Malo. Pei ua toe laga atu lava le mea lea, ona na saunoa lava le Susuga ia Laauli, e ofo le Faamasinoga, o lea e nonofo i totonu o le Palemene tagata na contempt of Parliament koe contempt of court. Ae a lea la e aofina le, i lea la ua ta talanoa, ia o latou la e la e aafia ai i le i fina le ua soli le Tulafono. Sa la ua toe faitio le Toe faitio le Faamasinoga. A o latou la e nonofo i totonu o le Palemene, o la e soli le Tulafono, soli le Faavae. Pei la ua na sau loa lana saunoaga, o le mea lea ua tupu ua le alu ese Fiame, ua fiu e fai ia Fiame e le alu ese. Pei o lea ua tau faauiga mai ai le taimi lea na e faatalitali ai i se iuga mai le Faamasinoga Apili. Pei la o na la lea matou te faanoanoa ai, ae manaia lava le faamalamalama e lau Afioga i le Taitai Sili, ia malamalama lelei le mataupu lea, ua sasao faaafi le pele o le tama lea. E le o toe popole foi i lena mea. I. Afai o lea na pepelo i le kaukō o le Tusi Paia. A. I. Kaukō o le Tusi Paia o lea e matamata atu le lalolagi atoa aua sa TV. Ae nofo ma tau le igoa o Laaulialemalietoa. A. I. Ia lea ua uma ona fai le faamasinoga, lea na faatonu, toe sau toe, e toe a foi. Le faatonuga a le Fofoga Fetalai, toe sau toe fai lau tautoga. E leai se igoa faapena i le lalolagi. A. E a lea la na toe fai faalua ai, le mga mataga. O le tagata pei se, e tiga ana mataga e le tea. A. E tiga ana soli. A o le Tusi Paia lea na tauto ai. Mo i lelei. Tauto. Tauto i luga o le Tusi Paia. Tauto le tautoga o le faamaoni. I. E le faapea la ona faamaoni. O le Tusi Paia e le tea i le Tusi Paia. Mo i lelei. E le, e le tulaga. I. E le taitai tope. E o a foi mea ia e tuuaia ai. I. E matua le pepe le ave o taavale a le Malo. Oe. Koe ave ma fale kapoleni a le Malo. E matua leai se, e matua leai, leai se kea. I. O ka vaai lea o Samoa i se tagata maoae ua pepelo. I. Ia, ua o le popolega lena o le atunuu. O le popolega, ua lea ua i nei, o lea ua tau sau auala ia, faapea e Palemia, e Palemia Laauli, ua lea ua toatele ia numera, ma lea foi sa faapea lau saunoaga faapea, ia, o la ua ia Laauli le malosiaga, ua la e toatele latou, tatau loa ona faatu se lafo. Ia, a o le mea lea e tetee ai le atunuu, e faapefea, faapefea na sau Laauli e Palemia, a lea le tele mea faaletonu, aemaise lava vaa ia na sau mai Tutuila, ia aemaise ia le 400 eka atu maota o Falealili, ia aemaise tupe ia Tutuila na mai ai, aemaise mea na galo ai ia susuga ia Mulipola Anarosa saini ia pisinisi foi na le o i Hong Kong. Ia, e mafai ona toe faatepa le atunuu i le tulaga lea aua le latou nofo malamalama i le matautia o nei mea e tutupu mai lau Afioga i le Taitai Sili. O le matautia o mea nei, na lauga ai ia Fiame. Ma tau lava mai lava e Fiame le solitulafono o ana Minisita. Ae o le a talanoa faalauaitele, lea la e le i talanoaina ia le saunoaga lena a Fiame. Ae pei e talie, A. A, e tau mai ai ina, o le matua le kea i le pale. I, ka le faaaloalo le kea le fefe. Ioe. Le migao. O le tulaga la lena o lona uiga, ka fefe ae sao lenei ituaiga tagata e taitai se atunuu. Oka, oka. E toe sue atu ia mea a le atunuu ua ave uma, ave uma. E pei foi o mea ia na tupu e sue atu faatagata, la le tu i totonu ua leai, ae maua mai Savaii. I lona fale. Sue atu ma ata, ua leai ni ata. O le Palemene. Ou fai atu i le, o le a la le totogi i le Fofoga Fetalai mai, lea na toe ami uma ata e toe faafoi mai. E se vai la i ai, e i ai ma isi mea. E i ai ma isi mea tetele, e tetema e talanoa ai. E uga sue atu ia isi tamai motu foi lea autafa o tatou ua alu ave. Ua tusi ai lona suafa. Ia, a o mea lava o lea ua masalosalo ai le atunuu. Se i tafo'i atu lava i le isi mea. Ia, e se mea te fia saunoa i le mataupu lea le la ta see. E, tatou see atu i le isi mataupu. Ia, lelei. O lea foi na faapea i le Fofoga Fetalai, faapea ua leai se power a le Fofoga Fetalai pei vena le ua ia Fiame uma le power atoa i le Malo lea. Ia, a le Fofoga Fetalai lea e faapea la le faatusatusaga foi lena le o taimi nei o le Fofoga Fetalai o lea ua ia latou le 29, a lea ua i o le Fofoga Fetalai la e a lea latou te iloa, ia e ave i le Faamasinoga. A matua le talitonuina e latou le Faamasinoga. Ia ua tuuaia ai lava lau Afioga. Ia, a lea sa fesili atu ai le media i le aso na, sa e i ai i le taimi na lea na e fai mai 10 tausaga sa e Fofoga Fetalai. Lau ina ua matou iloa e le iloa e si tama le Tulafono tau Fofoga Fetalai. Ia na ua oo mai i le taimi nei lea faatoa tupu mai se mea faapea. I. E matua le malamalama. Pea foi na alu ai fai le pamaa lale i luma e lana kamupani. E le malamalama i Tulafono a le Malo. E sa na e toe alu toe faaaoga sau kamupani e faia na mea. Malie lava. Toe taofi atu le isi itu ua eli atu lava i lalo le faataotoga o le a foi o le faiga o faataoto atu ua mea e fai ai le pa e tau i le isi itu foi i o i le fale faamasino. A faatoa ou iloa ai. Aua foi e seasea ou alu atu i tai, agai atu i tai. A o lau foi lea taofi. Toe talai ese uma tou mea na. O le tagata e matua le popoi ai. Ia, po o le, o le mea lea lea e sau ai. Sa, saunoa. Toe sa, sa fai ala ma, ma misa foi ma Fiame i ou luma. I taimi o le matou, o matou faatasi. E, o isi taimi e ou te i ou luma o fofoina mai na la feeseeseai. E, o le isi taimi o te nia leaga e le faafaletui i lona manao e faaauau le fale tuai foi lele o le Palemene ua tau tuu i lalo. Ia, talosaga mai lava pe mafai ona fai sana upu faamalulu. Ia, tuu atu loa lea. Oi, ae sau le lauga. Oi. O le okinaga o matou. E ala o tuu atu loa faasao. E, o le iuga a le faafaletui o taeao talefa e ave i lalo ia fale ia, ua le toe talafeagai. Ia na uma ai lea i ina. O le matua le sao ai i le tele o mea, ia le alii lea ua na o Fiame ua sao ai. Matua le sao ai i e i ai nai ana mea na sao a ou te le i iloa. A faatoa logo mulimuli atu ai au. Ma ou taofia. Aemaise foi le taimi na Sui Fofoga Fetalai ai ma oo atu ma tagi i ou luma i ana taavale. Ana taavale e aumai i Sia. Lea foi sa pisa ai le ia au tusitala. Le aumai o lana taavale second hand ae manao faatau i le Fofoga Fetalai i le tau toeitiiti faaluaina ma taavale fou. Ae ala ona ou taofi atu ae sau tagi ai i ou luma i lou le alofa ia te ia ma ana pisinisi. Ia, e fai pisinisi alu faamavae. Aua le tusa o totonu aumaia pisinisi faaaoga lou tofi i sueina o tupe. Ia tagi le ua uma mea lona aiga, e le umi mea lona aiga na aumai. E na o lona aiga na mau oloa i mea a le Malo. Mo i lelei. E mea ia o le Yasaki ma faleaiga sa fai ai. E o le mea tonu lava na galo ese ma matou. O le taumafai e fai ana mea e le mafai. A o lea la ua sao ia Fiame. Lea la ua taumafai atu nei le ia Tamaitai Palemia e toe faasaosao pe ua tuai. Ia, o lea ua toe tigaina ai ma faatasina ai ia le ia Tamaitai Palemia i lana Vaega Faaupufai. O ai la lea e fast i le taimi nei? Po o le mea ua le ua salalau-tasi lau Afioga i le Taitai Sili po o le mea o O la e a fuafua i faasalalauga ia e sau a Laauli. Po o le sao po o le sese. O la e i o uma le vaega toatele. A o lona uiga la toe toaono ia le vaega Fiame. Toe toaono le vaega Fiame. Ua atili ai lava ona tatau ona fai le iuga a Fiame. E le tatau ona faaopeopea ai pea i o. Ma e atagia ai lona ituaiga taitai. E atagia ai lona matua le iloa fai o se toa. Ioe. E matua atagia ai lava lona taitai. Aemaise ua ulagia e Malo. Malo. Ia, lea la e taua nai suiga ia, na teuteuga ia le Faavae. Lea e i ai ia le finale le tuua i totonu o le 31 paia i totonu o le Atua i totonu o le Faavae. Ia, aemaise foi ia le aiatatau a tagata toatele, e i ai ia matai, ia aemaise foi Ekalesia ma aulotu, tulaga faapena, ia ma le faiga palota lea. A lea la e fai mai la ia finale ia le susuga ia Laauli i le Fofoga Fetalai, a lea e leai lava ma se mea o lotea o le Faavae o le Fofoga Fetalai. A lea ua fai mai o mea uma nei ua tuuaia pe tuuaia ai oe, ia, a lea la faatoa tupu mai nei le mea lea, lea faatoa iloa atu lona uiga na te le iloaina ma se mea. Ia, ae lelei lava lou faamalamalama mai, e leai ma se mea o sui a le Fofoga Fetalai, o le mea lea na sau ai le Fofoga Fetalai, lau Afioga i le Taitai Sili, pei o foliga mua o oe na suia uma mea nei ua leai se power o le Fofoga Fetalai, ae le iloa o mea ia sa sau ai. O le mea lena lea ou te fai atu ai, o le tama lea e matua le malamalama i se mea. O le mea lea e alu pogisa na mea ia e fai nei. O le matua le iloa o se faavae. Ae a faitau foi ailoga e malamalama. Ae e te iloa e o i gagu na e sau e. E a foi e matautia foi ia ituaiga upu fou e e sau ai ana. E sau le isi taimi fai mai pe i ai se faigamalo e taitai e finale se vaega toatele, ae faasao atu e le media ma leai o vaega toaitiiti. Pei e e le o toa e le o toa si tama pei e i. Leai, pau lava le mea la e manao i ai, e manao e alu atu e Palemia. E le malamalama i le Tulafono. Ia lea na ia saunoa faapea, o ia lava na, o ia lava, o ia ia na alu lava ia e alu e fai lana faamasinoga. Ae lea ua aafia fua ia, ia e finale le vaega e, e Sui Minisita, toe aafia atu ai ma le toaiva lea, fina lea isi ia Minisita, ua aafia atu ai ua aveese e Fiame. A o ia ia, na o ia lava na alu, toe sau ai ma lona faaupuga. E i ai se tagata e nofo ma tuli fua, ia, ia se vaega faapea i totonu o le lana, lana pati po o totonu o le Palemene, po o totonu o le Kapeneta. E leai se mea tagata e nofonofo ma tuli, e leai se mafuaaga. Ae a o le a matou te iloa le mafuaaga ua nofo faatea Fiame. O le e lea te vagana ua faavalevalea Fiame. Te vagana ua faavalevalea Fiame. Ona le aveesea lea o tagata ia. E faapea ona saofafai pea o latou ia o la e paupau faatasi. E aveese lona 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 tulaga taitai. E le talafeagai. Ia, o tagata uma ia ua aveese, la e sao le, la e paupau faatasi ma ma Laauli e aveese Fiame. E faapefea la ona saofai atu i totonu ma fai tonu faatasi? O lona uiga, o tala uma e fai alu, e oo molimau i o, agalosa. O agalosa ia o le mea e fai mai ai ia, ia Laauli alu i ai. Ia, le isi alii lea, o Semo, ia, e tasi lena tagata na faamalolo mai foi i le i totonu o le Malo, ona ona ia foi mea piopio na fai. E, o lea la e, o latou uma lea o faaufau faatasi. E aveese fia mea, e faapefea la ona saofafai faatasi i totonu ma fai tonu faatasi. O lona uiga na uma lava ona talanoa le tole tau ia Laauli ia o lea e faapea ma faapea le mea lea. Ia, le gata i lena, a o la e nofo mai le Fofoga Fetalai. Ia fesootai ai lava lea o le Fofoga Fetalai, mea la sa fai e Laauli. E la e ou te taumafai atu e e faatonutonu atu ana faaiuga i le taimi na faamavae ai ia ia Liuga. Lea e taumafai Fiame e tuli ese mai le Palemene. Ma lou le iloa, o la e fesootai le Fofoga Fetalai i le taxi telefoni ma le vaega uma lea ma o tuli ia Liuga. Sa aafia ai foi ma ma Laauli mo mea o faufauga faatasi. E Ia, o mea la e sao ai Afioga a le Alii, o mea e te faia isi, o mea leaga e te faia isi e toe fai mai foi ia te oe. Malie lava. Ia, lea la ua maua le tali a lau fesili, lea la ua maua, o le lei malamalama foi o le Fofoga Fetalai i lena taimi, lea na faiaina faalima ia i lau Afioga ma le tatou vaega. Ia lea la faatoa malamalama nei le Fofoga Fetalai i le tulaga o lana galuega. Lea ua fai mai ai na te le taliaina se lafo, ua lo malamalama, ia ae lea ua e saunoa. Leai, leai. La e malamalama lelei lava. A o le le taliaina o le lafo, leaga e i ai le togafiti la e i ai i tua. Malie lava. E, e au nei mea e uma le fono ae omai fono faatasi ma Laauli. A o lea e faasalalau o ia e tutoatasi. A le maota o le petelo. E matilotilo atu o sisiga faatasi mai i suegatupe sa le tatau ona alu ai. Ia lea la e na ala ai ona fai lau faasalalauga, o le galuega lea a le Fofoga Fetalai e fai. O le a lava le malosi o le faitio atu a tagata, tausi lona mamalu, aua ne i tali mai. E pei lava ona fai foi e le Faamasino, aua le tali mai. A o le, o le a foi, o le alu atu lava o sia mea a lea tagata i lana Facebook tali mai. Alu atu i Facebook tali mai foi i Facebook. Faasalalau mai. O se matua mea o se matua malapagā le mea lea. Malo. Faafetai lava i lau Afioga i le Taitai Sili, ou te iloa ia o vaega ia sa matou faatali ai, ia ae ou te iloa ua tatau ona fai sou malologa, aua ua alu foi le aso, ae faafetai e faamauina lenei finale faafetai i luga o upega tafailagi, aua foi le agai i luma o le tatou polokalame, aemaise le faafofoga mai le agaga o le Alii i le tatou faatalatalanoaga. Ia ae le i avatua la matou fesili mulimuli Ainuu. Ia, malo faafetai mo le faatalatalanoaga i lenei itula o le afiafi i lau Afioga i le Taitai Sili. Ia, o lea e tusi mai ia le matou au tusitusi i luga o api o foliga i fia momoli atu ia a latou faamanuiaga i lou aso soifua, lea sa pau tonu lava i le vaitaimi o le o le valuvalu tino. Ia, ia, matou te fia faaleo atu ia moomooga foi ma alofaaga o le matou au tusitusi aemaise foi ia le tatou polokalame nei i le atoaina o le 81 tausaga o lou soifua Papa Setui. Agalelei le Atua, maua pea lou soifua maloloina, ia foai pea lou malosi, ia aua le faafoeina o le sa o si o tatou atunuu ua tauau lava ina tifa atu le moana. Ia saga faamanuia le Atua ma faafoai atu lou malosi aua le feagai ai ma nei mea, ia aua le manuia o si o tatou atunuu faapelepele o Samoa. Toleafoa? Ia, saunoa lau Afioga i le Taitai Sili, aua o oe e lua ou aso e pule lava oe. E i ai se mea o pau i le ta faatalatalanoaga lau Afioga i le Taitai Sili, ia o lea lava e maua le avanoa ma tatou faatofa ai. Talofa, lau Afioga i le Taitai Sili, po o lagona mai? Pe o le kuvasega lea ua pe ai le telefoni ia. Ia, toe taumafai atu le. I. Pe ua uma le maa le telefoni a le toeaina. Ia, faamalo lava le onosai mai le mamalu o si o tatou atunuu se i toe taumafai atu le tatou telefoni. Talofa lau Afioga i le Taitai Sili. Ia, I know. Talofa lau Afioga i le Taitai Sili. Ia, e fia momoli atu ma fia faaleo atu ia alofaaga o le matou au tusitusi i luga o api o foliga. Fia momoli atu a latou... Talofa. Hello. Talofa lau Afioga i le Taitai Sili. O maua mai? Ia, maua lelei, maua lelei ova. Ia, o lea tau faaletonu, ia. Ia, e fia faaleo atu ia faamanuiaga le matou au tusitusi i luga o api o foliga. Ia, ae manuia lava lou aso soifua. Faamalo. E faafetai atu foi i lenei itula afiafi. Tai. E tatou talanoaga o le agaga atoa o le talanoaga na ona faamalamalama. Malie lava. Ia le tele o mea. Ia, ae leai se agaga e e foi e taumafai e faaleo ai se isi, na o le pau lava le mea o le faamalamalama o mataupu ina ia malamalama. Malie lava. Ae le o ni mataupu fou. Ia, o lenei itula afiafi o le a tatou faamavae ia, e leaga ua tau faaletonu mai fesootaiga, ia, manuia tele le malologa i lenei po. Soifua ma ia manuia. Faasoifua ia lau Afioga i le Taitai Sili. Ua toe 29 minute ona ta lea o le itula e 7 i Sini Ausetalia. Toleafoa, see mai lau piano. Fea lau piano? A lea ko mea. Ia, e tapena mai le tatou pese. E susu mai le tatou pese, ia e sau lava le tagata ia leaga ia ia leo lelei. Momoli ai foi tatou alofaaga i le aso soifua le Afioga i le Taitai Sili, lea e faapea mai tatou au tusitusi, ia lea sa faamanatuina i le aso Faraile o le vaiaso na tea nei. Ia ae malo lava ia te outou. Ia lea talitonu lea ua toatele le aumalū lea, lea ua leai ni malū a Peato, malū a John, faapea foi malū a Wilbur Smith, ia aemaise foi le susuga Pastor Tagaloa Vincent Alaitimu, a ou te iloa o le malu maoae lava lea mai oe Salai. E a le malu o lau tama o Agaga Oloa, Tony. Ia, faamanuia le Atua i le aso soifua o le Afioga i le Taitai Sili, maua lona soifua ma lona malosi. Ia, maua foi le fesoasoani mai a le Agaga Paia o le Atua, ia, e musumusuina pea, ia, ina ia finauina pea le amiotonu, ia, aua le lelei o si o tatou atunuu faapelepele o Samoa, le manuia mo tagata uma lava. Ia, ua tatou silafia, ia, ua faitau, ia, ua tele aso o lona soifua, 81 tausaga, e le o se mea faigofie, ua tele foi tausaga o le soifua, ae amuia foi le Afioga i le Taitai Sili o lo o maua pea le malosi. E ala lea i tatou faatalatalanoaga i lea aso ma lea aso, ia ma le tatou vaavaai atu foi i luga o upega tafailagi feagai ai ma fonotaga faa-Palemene, viia lava le Atua ona o Lona alofa ma Lona lelei i le Afioga i le Taitai Sili. Ia, tatou usu faatasi pese, ia ma momoli atu ai alofaaga mo ia i lenei itula o le afiafi. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday Taitai Sili. Happy birthday to you. Manuia lou aso fanau. Manuia lou aso fanau. Manuia lou aso fanau. Taitai Sili. Faamanuia le Atua. Hip hip hooray, hip hip hooray. Faamanuia tele le Atua i le aso soifua le Afioga i le Taitai Sili. E le gata foi lea, ia o nisi o le mamalu o le atunuu sa fanau mai foi, soifua mai i lenei foi aso, ia faamanuia atu le Atua ia te i latou uma lava. Ia ae o le pese lea e momoli atu ai o tatou alofaaga. I Ausetalia, le tamalii Samoa ia Tupai o le Vaililigi Mau Moananu, na te fausia falesa mo tapuaiga i le Atua, hall tetele mo sailiga seleni, ae tua foi ai ekalesia ma afioaga pe a oo mai taimi o faigata po o aso fiafia foi. Fausia o sou maota ma laoa, toe faateleina o lou maota o lo o i ai nei mo nisi suiga o le silasila. Na te fausiaina foi fale faaopoopo po o granny flat pe afai o i ai se laolao o lou fanua. Tele lana fesoasoani na te siakiina ai se maota fou o lo o fuafuaina e te faatauina po o lelei atoatoa lea fale mo oe. Aua ne i faaseseina oe i le iila mai o le vali, ae o lo o tele mea e tatau ona faaleleia o lea fale. Tamalii Samoa, te faa-Samoa atu lava i ai, faa-Samoa mai. Talanoa i lau lava gagana Samoa. E i ai foi le auaunaga a le faletua ia Marina mo le tusiina o le ata o le malumalu, tapuai ia po o hall, ia a o lou maota foi ma laoa. Te lē tautigaina e toe saili se tusi ata. Maua uma le auaunaga a Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma le faletua ia Marina. I le taugata ai o le soifuaga o lo o ua i ai nei Samoa, fesoasoani Tupai o le Vaililigi Mau Moananu e tusi le oka o lou fale i Samoa. Pule oe pe faatau i nei pe faatau i Samoa ona totoga. Na ona alu ane lava o le kamuta Samoa, faapipii loa aua ua taatitia totoga uma o le galuega. Leai se ulu tiga ua faaaoga e Samoa le seleni o le galuega mo faalavelave. Ioe, po o fea lava e te alaala ai i Ausetalia po o Niu Sila foi, valaau Tupai o le Vaililigi Mau Moananu, telefoni 0404 118 402, 0404 118 402 mo nisi. Thank. Fesili atu pe la te iloa, Ae tali mai o le lagi se uala, Pele i oe la'u Samoa. Ua tuanai atu ava ma atuvasa o faigata, E le toe fia manatua auā Samoa i le pologa. Na foa ai e le Atua papa o le punavai ola mo Samoa. Pehei tapipi na tali ou puapuaga. E le tau faafuluina le maa o Sofia o faiva o le tai. Tuila e pa ua malie malo, ua malie o a faafetai. Lou soifua tautua mo Samoa ua loaloa tausaga. O oe o le toe Iutaia upu fai o Samoa mai le amataga. E ui lava i ni fita ua vae manua i le nofoaiga, Ae mamau pea o lago o le vaa o le Atua na te taitaiina. E iloa lava o le tautai poto ia solouloua. E taui mai le lagi lou soifua tautua. Le hei tapipi, alo ia i ou faiva, Ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Momoli atu le faafetai i Minisita uma o le Maota. E le tau faailoaina auā e gagana o galuega. Tele atinae eseese ua manuia ai Samoa. Ua tumapu'e ai taua i motu uma o le Pasefika. Sui faipule uma o le HRPP, malo tautua. E le galo lo tou sao tau mo se lumanai manuia. E le pau fua se gataua o lo tou afu i le palapala. E silasila mai le Atua i lo tou tautiga. Samoa tulai mai, se i tatou talisapai. Manuia o i ou lima aua le melea, ae viia ai le matai. Lou finagalo faatausala ia malie se i toe seu silasila. Le HRPP e tautai lo tatou sa. Le HRPP, alo ia i ou faiva, Ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Le HRPP, alo ia i ou faiva, Ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Momoli atu le Faipule uma o le HRPP, malo tautua. E le galo lo tou sao tau mo se lumanai manuia. E le pau fua se matau o lo tou afu i le palapala. E silasila mai le Atua i lo tou tautiga. Samoa tulai mai, se i tatou talisapai. Manuia o i ou lima aua le melea ae viia ai le matai. Lou finagalo faatausala ia malie se i toe seu silasila. Le HRPP e tautai lo tatou sa. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Sui faipule uma o le HRPP, malo tautua. E le galo lo tou sao tau mo se lumanai manuia. E le pau fua se matau o lo tou afu i le palapala. E silasila mai le Atua i lo tou tautiga. Samoa tulai mai, se i tatou talisapai. Manuia o i ou lima aua le melea ae viia ai le matai. Lou finagalo faatausala ia malie se i toe seu silasila. Le HRPP e tautai lo tatou sa. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na e te tau ai o le taua. Toe 12 minute ona ta lea o le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Malo lava le faafogafoga mai le mamalu o si o tatou atunuu i lenei itula o le afiafi. E faamalulu atu foi i lau faafofogaaga Samoa, ia ona ua e le o maua mai le tatou polokalame ma le fetalaiga i le Fofoga Mua o le Vaimauga, le Tofa Mulitalo, ia ona e le o atoatoa foi le malosi o le tino, le pesi o le flu. Ia ai ona o le pe soo o le power i Samoa, pe ola, pe ola. Ia, mea lena e maua mo le leai se ea malulu, toe pe, leai se ea malulu, toe ola mai, sau le ea malulu, ia ua maua ai loa le flu a le aufaigaluega, ia aemaise le mamalu o le atunuu. E mea lea e maua i le faigamalo lea o lo o tulai mai nei, ia o se faigamalo ua sili atu ona leaga, sili atu ona le alolofa i le mamalu o le atunuu. Na fai mai nei foi, o lea ua faatau afi fou e 4, a o lea lava e molimauina e le mamalu o le atunuu ma valaau mai le mamalu o le atunuu i le pe soo, pe soo, pe soo, pe se taimi umi o latou moli. E faamalulu atu ai i le tatou polokalame ma le Digicel Malo, se aua ne i galo, tului lau paleni $20 agai i luga i le numera telefoni a Digicel, ia aua le talanoa atu foi i nai aiga i Samoa, faaaoga mai le tatou telefoni o Digicel, ia faapena foi ia faaaogaina o upega tafailagi, ia po o le ato tupe foi, tasi lena avanoa matagofie e momoli ai ou faamanuiaga ma alofaaga i si o tatou atunuu i Samoa. Faaaoga le ato tupe o le Digicel, malupuipuia ai lau seleni pe te malaga pe te le malaga, ae a tele le aoga o le ato tupe o le Digicel, ia aua le sefeina o lau seleni, ia ma taumafai foi e totogi ai pili, felafolafoai foi tupe i Samoa ina ua e faaaogaina le ato tupe lea a le Digicel ma isi ana auaunaga silasila i luga o le tatou upega tafailagi na o lo o faatau ai polokalame a Mulitalo i lea aso Sa ma lea aso Sa, ia aua lau faafofoga mai, paaga uma lava a le Digicel, faaaoga le tatou telefoni o le Digicel. Lea ua mafuta mai le afioga i le sui usufono i luga o le tatou alaata, le superhero o le tatou polokalame, le fetalaiga ia Lealailepule, le afioga foi ia Fepuleai Matafeo Tupuola Tuuaupepe, Leala i le auloto, Leala i le manua, Rimoni Aiafi, malo soifua manuia, malo le folau i lagima, malo foi le tauatai i lenei aso paia o le Atua. Ia malo le tautua atunuu, aemaise lava lau tautua i le Atua e ala i le Ekalesia o ala atu ai le tapuaiga a lau Afioga ma le faletua ma le aigaalii. Faamalulu atu se i toe taumafai mai le siufofoga o le tatou hero. Hero, se i saunoa mai faamolemole. Ia, maua lelei. Ia, lua ia. Ia, la mo mai, la mo mai. Ia, malo le soifua manuia lau Afioga i le superhero o le tatou polokalame, lau Afioga i le sui usufono o le itumalo o Faleata 3, i lau fetalaiga Lealailepule po o lau Afioga foi Fepuleai Matafeo Tupuola Tuuaupepe Lealaimanua Lealaileauloto Rimoni Aiafi, malo le soifua manuia, malo le folau i lagima, malo le tautua atunuu, ia aemaise lau tautua i le Atua. Hero. Ia, auka se aulelei o lua laei. Aia. Maluaula. Malo le soifua maua. Lagi ma faatalofa atu i lau Afioga i le Tamaitai o le Maota, lau Afioga Ainuu. Tai. Ia, susuga i le Faasisina. Ia, faapea foi le atalii ia Mike. Ia, ae a le paia o Samoa i ona tulaga faalupe, mai fea lava i le vaega o le lalolagi o outou faafofoga mai i lenei itula o le po. Ia, faatalofa atu i le agaga faaaloalo tele mai inei i Samoa. Malo le soifua maua, malo le lagi e mama. Ia, lea foi ua tatou aulia ma le fiafia, ia, lenei vaiaso i le alofa ma le agalelei o le Atua. Malo faafetai. Ainuu, ia, patupatu tatou. Tatou faaaloalo i le tatou hero, ia, e le taitai tuumamaina e te manatu, ia, lea ua faatalitali foi le mamalu o le atunuu, ia, aua foi le taimi ua le maua le tatou polokalame ma le tatou Digicel ona o totonu ua le maalofia, ia, ae pei o lea ua tatou manaia foi lea, tele mataupu e te saunoa ai, ia, aua lava le faamalamalamaina. Manaia lava lenei vaiaso i lau Afioga i le Finale le hero o le tatou polokalame. Ou te fiafia i lou suafa lea Lealaimanua. Ioe, ou te fiafia tele i lou suafa lea, aua ou te iloa, e pei o le suafa lea lea ta te Lea foi la e faafeiloai mai ai ia Tevita Levi, Lealaimanua Rimoni. Aemaise foi le afioga ia Sula Daisy, lea foi ua mafuta mai i luga o le tatou polokalame. Malo faatalofa, faatalofa atu lava i le paia ma le mamalu o le tatou mafutaga. E, o au foi lea e tau mo le fulu, ua ou maua atu tala saunoaga a Ainuu ai ua gasegase le si uso ia Mulitalo. Ia o le mea o le i nei, e sao lelei ia Ainuu. Le mea lea o le vela, e vela malulu, e vela malulu. E oso i fafo ma le taavale fetaui ma le vevela, ia oso i totonu le malulu. E te sau i fale vevela ki atu le ea le umi ola ae pe mai le paoa ia koe. Ia kai ko se vili. Te silafia lau Afioga i le sui usufono, toatele le mamalu o le tatou atunuu, o le paaga a le Maota Samoa, viiga o le Atua e alaala i Samoa, valaau mai lava i le vaiaso na tea nei le pe le paoa, pe le paoa. Ma valaau mai foi isi, fai mai se i fesootai ifo lava le Afioga i le hero aua o lea e vaai atu pei la te tuaoi ea ma Olo. Valaau mai si tina ia Alisa, le i Vaitele e matou i Vaitele. Ia ua atu si tina, e tusa pau lava tatou, o lea foi e pe foi le matou paoa. Ioe. E sao ia. E leai lava se mea e manaia lava le faamatalaga a le Afioga ia Tologata lea pe afai na outou faafofoga i ai. Mai polokalame i le vaiaso nei i le o lana ia saunoaga, tusa lea ua toe foi Samoa 20 tausaga talu ai. Malie lava. Ioe, e faigofie, o le faafaigofieina lena o lana faamatalaga, tagata ua leva ona faigaluega i le i le i le EPC. A lana ia lea tala, ua toe foi i tua 20 tausaga talu ai. E le masani ai Samoa i le faasoasoa o le eletise. E, e, ma, o, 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 mea na sa fai 20 tausaga talu ai, ae talu mai nei taimi nei, ia, matou i talu i tonu au i le Palemene. Faatele lava le suiga ina ua fai afi tetele ia i Fiaga. Lea na fai ai le aitalafu a le Malo i lena vaitau e 100,000, a 100 miliona tala Amerika. Ia matuai tuu ai i luga le power, ia le supply, ia i le malosiaga ina ia cater, ina ia lava po o a lava le faaopoopoga o le demand, le a lava le manaoga, o le siitia o manaoga o tagata ona o le o le a matau le tele o fale fou, o le a fai ma atinae fou, mea uma. Ma le se atinae lava, o le mea lea e ave ai le faamuamua o le power. O le ala lea sa fai ai le aitalafu lea, 100 miliona tala Amerika lea na aumai e fai atoa ai lava le power tetele, afi tetele ia i Fiaga. Ia, ina ia uma ifo e le toe moomia, e le toe pe se power i totonu o le atunuu lenei. Malie E tusa la pe fai ia ia afi foi ia le vai, which is, o afi pito sili le taugofie, toe lelei. Ia, ae manatua ai le taimi e mugala ai, ae tatau lava suauu ia faaleoleo, ina ia aua ne i pe le power. O le mea la lea na faamatala e le Afioga ia Tologata pe afai e le i, e le i ia hoi, maua e nisi o tatou. O le taimi lenei o lea ogatotonu o aso timuga, sao lelei. O lea foi na matua timu tetele lenei aso. O lona uiga, o le taimi lenei e le tatau ona faaletonu le power, aua o le gata le lava le power suauu, a o lea foi ua full, ua faaaoga atoa, ua full capacity. Tusa lea ua maua le ua lava le aoga e faaaoga ai afi ua tutumu uma aso faatanoa e run ai, e operate ai afi ia lea e alu i le suavai, hydro. O lona uiga la, e tatau ona matua lelei lava le power i le taimi lenei. Afai la ua matua faaletonu lava le malosiaga o le eletise ma le power i le taimi lenei, lea e tatau ona lelei ai i aso timu, o lona uiga e oo atu i le ogatotonu o le tausaga i aso la, ua matua tigaina lava tatou. Malie lava. O le faamatalaga moni lava, ua matua moomia lava le upgrade, ua matua moomia lava ni meafaigaluega fou, afi fou, transformer fou, ia, ina ia cater, ina ia, leaga o lea foi, o lea e faatupulaia lava atinae ma le faaaoga foi e tagata latou. Le gata i totonu o aiga taitasi i le mea lea o le ea malulu, ua vevela le atunuu. Ia, o pisinisi. Moi. Pisinisi uma lava, ua leai se pisinisi e le toe faaaoga se ea malulu. Ia, ma le power. O lona uiga la, ua tatau ona matua moomia lava le upgrade o le system atoa. I afi ia ma transformer tetele ina ia faasoo Samoa ma ia consistent. Aua o le mea lea, ua tasi lea mea o lea e matua faanoanoa, le fiafia le tele o tagata. Mo le mea foi lea e tau o le power surge, o le mea foi lea le alu i luga sau i lalo, alu i luga sau i lalo. E ese le faaleaga meatotino o le mea lea. O le mea la lea ua tele ina maua ai ia le afi, ia le power i le taimi lenei, le eletise. Ua matua pagatia nai tagata i mea lea e i ai nei. Ia aemaise la pe a oo nei la i le mea lea ua tupu mai talu ai nei, i le vaiaso na tea nei. O le pe, foi le fai mai e pe atu i le 9 i le po e tau i le ao. Ia o mea na e le tupu faatasi na mea i ia aso. Malie lava. A ua ese le mea lea ua tulai mai pei ona talatalanoa. O le pe o le power ia o le mea e e le faapea e oo foi i Ausetalia ma atunuu uma e i ai lava taimi e pe le power. Ae a tupu soo loa ma faifai soo ma ua leaga meatotino a aiga, ona tatou iloa loa e i ai le mea la ua faaletonu. O lona uiga, ua leai se tupe. Mea muamua lena. Ua leai se tupe. E faafou ai mea ia faigaluega ua tatau ona faafou. Totogi ai tagata faigaluega e faigaluega faasoloatoa e vaai mea ia ua faaletonu. Ia ma le maintenance la, ma le ma le foi lele o le maintain ina o afi, ina ia lelei pea. Tasi lea galuega tele o lea matou te faalogo e le o lelei ona faatino, ona o le leai o se tupe e fai ai. Ia, o vaega uma la ia e tatau ona e tele lava ia faafitauli ua tulai mai ai i le taimi nei. Ia, a o lea foi na saunoa ia le Afioga i le Minisita o Galuega Tetele faapea e fa afi fou lava lea na faatau mai, ma o afi fou lava. O lona uiga e le toe tulai mai le faafitauli lea o le pe o le power. Ia ae le i umi lava na fai le saunoaga ae toe valaau mai foi le isi sui tatou, o lea ua pe uma lava, fetui la le tatou sau mai Tufulele, lea ua pe uma lava le laina a matou o se taimi umi. Ia, a foi la o le mea lena lea tatou te, e le o fealofani upu ia e saunoa i ai le Minisita. Ua sau a malepe le vaega faapuai ma malepe atu ai ma upu. Lona uiga la o le matuai, o le matuai olegia o le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu e lenei faigamalo solo. O le mea, o le mea alii na o le tasi lea ka pepelo, ua pepelo uma lava ia. Sorry, e faapea o matou, o le mea, o le mea faigata lea. Pe o le mea lea na tatou i le isi taimi. O le manaia o le mea lea ua tulai mai, manatua le toatele o tupulaga e foi ia te au ia, 40 tausaga o tulai mai le HRPP, e le mafai ona faatusatusa, e leai se isi e compare i ai le latou performance, e le faatusa i le taimi o tulai mai latou. Lea la fai mai o le a matou o atu totonu o lea suiga, o lea suiga, o lea suiga. Ia lea la ua aumai. Ia lea la ua tatou vaai atu nei i ai. Na tatou mananao i ni suiga e alu ai i luma. Ia a o le suiga alu solomuli le mea lea e i ai. A o lea foi la ua gofie i ni tagata. Ia tou fai mai nei foi tou te o atu fai ni mea sili atu i le HRPP. Ia a o lea la ua toe o atu toe toso i tua Samoa i le 20 tausaga talu ai. O le mea la lena lea e ua manaia ai foi le mea lea na tulai mai. Le fesuiaiga lea e i ai i taimi. Ia lea la ua tatou vaavaai. Lea ua vaavaai tagata. O fai atu lava lau tala i nei tagata i nei i nei Samoa. Ua matua ila lava tagata. Ia matua ila i mea uma. Ia, o faleoloa ia ma fai pisinisi. la i o ai fai pisinisi laiti, ua matua o lava e ono aumai ni latou afi. Aua le ia latou meatotino, ia aemaise oloa ma mea e faaleagaina pe afai e faamoemoe i le power a le Malo. O lea se i hello mai ia Tina Meafua. O Tina Meafua ia o se tasi o paaga a tatou e aumau i inei ia tatou i inei i Sini. O lea la e fai mai Tina Meafua sa vaai ia oe i le car paka le PSP. Ia lona uiga ua e le laki ua le maua sou lafo. Lona uiga o Tina, lona uiga o lo o i Samoa pea Tina, la foi e faamaonia mai le tele o le taugata o le soifuaga ma le le agiagiagi. E ka ke lo i se ke se faletua. Talofa ia alofa atu Tina. Ia aua ke alo ngasa e vaai ke le sau ke se alo mai. O au ka mo sau pe ko mai ngi le oko. Mo i le le. Faafetai pe afai ua o le aoga lea o le fai ma mai o mea lea i tatou supporters. E fai ma mai i nei Samoa, ma vaavaai, ma faamaonia ai tatou tala ia e talanoa ai. Aua e pei ona ou fai atu le tala a le isi faifeau mai Melipogi. Aua Melipogi e le taua pei o Melipogi o le centre lea o le FAST, o le FASA. Ia, si faifeau la lea mai Melipogi e le lotu o 70, ia, lea na matou feiloai nei ma si ona faletua. A o lana tala muamua lava lea na fai mai ai ia te au, e le o ea le ala i le pule. O le leai ma se tala o mea ia e talanoa ai ma Toleafoa ma ua sese. Lea ua ou sau ua ou molimau ma ou vaavaai, sao uma tala ia e talanoa ai. Ia ua ou fiafia ai lava la au o lea e sao le mea lea ou te tu ai. Fai atu, ia faafetai lava. O le mea taua lena. Aua o le tele lea e i ai nei, o isi lava tagata ia e talanoa mai nei, ua le i oo mai i nei talu mai le palota lea na uma atu. E latou te le o malamalama i le mea lea e i le atunuu lenei. O le toatele foi o tagata ia e pisa mai, e le i faigaluega i totonu o Samoa. E le malamalama i le faatinoina o galuega ma faasologa o mea e fai i inei. O le toatele foi o isi tagata, na o atu i le vaitaimi lea o le 70, po o le amataga o le 80 faatoa oo mai le HRPP i totonu. O le latou manatu, o la e i ai taimi na e le, o la e i ai i tua o le vaitaimi na o le 70 faigamalo a tatou. E le toe oo mai nei ma vaai i le suiga tele lea i Samoa, o faigamalo lelei, ua maualuga le vaai a le lalolagi ia Samoa i le mea sa i ai. Lea la ua tulai mai i le mea lea i le taimi nei, ia, o le tulaga lena. Aua o lea o le a tatou faasolosolo lelei le tatou polokalame i le mea lea e tulai mai i le Malo i le taimi nei. Malie la. O onosai lava i le aso, o onosai lava i le aso e faalogologo mai le polokalame a Laauli lea na fai i le aso Faraile i le tatou press conference. Na ou faalogologo, onosai e faalogologo ma se i ou faalogologo. Ou te manao ia ou faasaoina uma lava mea sese ma lapisi ia na lau atu se i tulou. Malie lava. Faafofoga ai le atunuu. Ua matua fai soo le mea lelei tama o le pepelo o tagata. Ioe. Ia mo tala pepelo uma tala nei e lau. Ua a. Ae tuuaiga isi toeaiina. A le isi fai tusitala lea na fai. Aua o le tala foi lena lea na fai atu nei. E le faatoa tai 4 tausaga o ifo i le i le i le FAST. E fia sefulu tausaga o HRPP. Ma faalogologo i mea ia mafuaaga fai Tulafono ma mea uma nei. Lea la fai mai o Tulafono ia na fau e Tuilaepa e puipuia ia. E se aumai ni tala pepelo faapenei. Lea la i tala a matua o le mea o se ke ofo mo le mea o le fai tala pepelo. A tuuaiga fuaina o se toeaina ma nei Tulafono, ma nei tala faapea i Tulafono nei. O matou lea na i ai i totonu o le tele foi o suiga ia ma tatau ona talafeagai suiga, aemaise la le mea lea i le Fofoga Fetalai. Fai mai le aveeseina o le malosiaga o le Fofoga Fetalai. E leai, leai lava ma se malosiaga o le Fofoga Fetalai na aveese talu ona matou i totonu o le Palemene lenei. Malie lava, faafetai lava. O la e tumau lava. Leai ma se mea na aveese. Faataitaiga, o le lona tuli matou i le 2009 e Tolofua. Matou lea na amata le tautua. O manatua, tuli matou i fafo. Ou tago ave i le faamasinoga lea e i tilotilo i luga o le case lea, Lealailepule versus Speaker. E ke tago kuku le sau i fafo. Matou malo. Kukuli i le tausaga lea na tea nei, oi le 2020 e Toleafoa ia Olo ma Faumuigaui. Ae ave i le vaega le Tulafono, malo foi laua. A o le uiga lena o le tala, e le faapea, e leai ma se foi, tula ma se malosiaga po o le faaopoopo pe na aveese e le Tulafono lenei. O le malosiaga la o le Speaker na aumai i le amataga, la e tumau lava. Ae o le mea e malamalama ai, e le, e moni e tutoatasi le Palemene, ae le i luga ae o le Faavae o Samoa. E i ai le upu foi lea faapapalagi, no one is above the law. Malie lava. E le i luga ae le Palemene i le Tulafono Faavae. Mea la lea lea na tatou vevesi ai mo tatou talanoa ai ma faamautinoa. E te solia loa le Faavae, ia ave loa oe i le Faamasinoga. Aapa mai loa o, ua faafia la na tatou avea i o ma faiaina le Fofoga Fetalai, i le soli Faavae. A o lona malosiaga i totonu o le Palemene, ia o la e tumau. Ae le faapea o sona malosi, sa i ai sona malosiaga faapitoa, a kuli le faipule ma alu ese, leai. E leai se mea faapena sa i ai. E matua pepelo lava. O le isi mea, lea tatou te iloa uma, a lea ua tatou vaai i ai, o le Fofoga Fetalai o le Malo. Na o faipule a le Itu Agai lea e tutuli e le Speaker. Lona uiga ana i se malosiaga faapitoa o le Fofoga Fetalai na ave i ai i lalo o le Faavae. E iloa pe oo mai nei toe toalua ni sui o le matou vaega lea e totoe. Malie lava. Aua o lona uiga o lea e tuli ese, tuli ese. Ae atamai tele tama na tusia le Faavae ma i latou na faia le Faavae. Malie lava. E i ai lona malosiaga ai tapulaa, e le mafai, le mafai ona tulia se faipule. Mea na a le Faamasinoga e fai. Aisea? Na o le Faamasinoga e i ai le amiotonu e vaavaai pe ua talafeagai ona faatea se faipule pe leai. Leaga o le sui mamalu o le Palemene mo sui filifilia e le atunuu. Ae puipuia i lalo o le Faavae tagata uma nei ia faipule. Malie lava. O le mea la lena. Se. Pei o le tulaga lea e i ai whina lea ai pei o le mea lea manaia foi ua oo i ai le saunoaga a le Afioga i le Hero. Mo le mea lea o le tala pepelo. Ia, o lea e leai lava ma se mea na suia mai le Tulafono i le Fofoga Fetalai. Ia, ua fai fai latou mea ua fiu e fai, e le teitei maluelua le faavae. Tusa la lea ua manao e ave le paoa i le Fofoga Fetalai e faatino e le Fofoga Fetalai mea e mananao ai. Lea ua manao e faaoloataua tagata faafeita tagata. Ia, lea ua toe maua mai le Afioga i le Hero. Ia, toe faaauau mai le saunoaga Hero. Mike. Sao le Fofoga Fetalai leaga tala na fai foi i le newspaper o le vaiaso le Aso Faraile ea po o le Aso Tofi. Aua lea ua umi manao e tutuli e le Fofoga Fetalai e Fiame ma le vaega lea. Malie lava. Na tonu A lea fai mai le Fofoga Fetalai, e leai malie e leai se malosiaga faapena ia ia. Pau lea ua sao. La e sao. E leai se malosiaga e faatia ai ia ia. O le mea lea o le tusi o le Tulafono o Faiga Palota, Electoral Act, e tatau ona i ai mo taitaiga o faiga palota. Ae a oo loa i tulaga maaleale i le puliga o faipule ma tulaga faapena, e faavae. Ona faaaoga loa lea o le faavae. E i ai mea e faaaoga ai le e fetaui mo Tulafono ia faiga palota. Ae a oo loa i tulaga puia le faavae. O le faapea mai foi la, o le faapea mai foi la o le a foi le na fai e Tuilaepa ia le Tulafono ia e puipui ai ia. E puipui ai ia. E matua, sorry. O le mea, o le o vaega ia o le faavae, na matou mai lava o i ai, la i ai lava. Malie la. A lea la pei ona talanoa ai, oka le manaia. Le manaia o le mea lea, aua o le mea lea lea ua, lea ua, lea sa matou i ai i, sa ma talanoa ma le tamaloa Ausetalia, le Komesina Ausetalia i le Aso Tofi. Sa matou i ai, fai Australia Day. Fai mai le tamaloa, ke loa oe, ese le manaia o le vaega lea o le tou Tulafono lea o le Faavae. A matou, ia, e alu alu lava, tai lua, tai tolu, tai lima, faalima ona sui le Palemia i se Paeaiga. Fai atu o le mea tonu lava lena o le Tulafono lena a outou. A o lea e puipuia e matou i lalo o le Faavae. Aua o le mea la lea e tupu, e filifili e le atunuu le Palemia, ae a oo mai i totonu ua uma le palota, ona pule lea o le caucus. E le fetaui la le mea lena. O le mea lena o lea ua toe iloa nei e outou i Niu Sila ma Ausetalia, e sese le mea. Ia e tatau ona toe faasao e outou le mea lena. A lea la ia matou, o lea faafetai, o le filifilia na filifili mai le atunuu, o le Palemia na filifili mai le atunuu, o lena. A faapea, mea lea lea na fai atu, toe foi i le atunuu. e filifili mai se Palemia e loto ai latou. Aua o le mea moni ia, a na le alu Fiame i o, e le malo o. Malie la. Mo'i lelei. O le Palemia foi lea na mananao ai o, a na latou Fiame faataitai loa e latou. A lea la ua manao nei ia Laauli, ia Laauli, e tuu atu malie le mea ia ia. Lea la ua tia le mea la na oso loa fai mai, o le falavesa'i Tulafono, o lea Tulafono, o lea Tulafono, o leai. Na taatia e le sagatonu Tulafono ia. Ma o Tulafono ia o palota, pau lava lea o le Tulafono e te fai ma sui, ona e maua mai e i ai mea fou, e i ai mo solitulafono, o mea fou e maua mai lea palota, lea faiga palota. E toe fai foi la, e toe adjust i ai mo le isi faiga palota, i fai ane, o i ai. O le ala lea o mea ia. E lelei ona i ai mo ia suiga e tulai mai. Ae le o ni mea e, a o le mea taua, o la e tumau le faavae. O la e tumau le faavae. A o le mea la lea, toe foi ai i tua i le Fofoga Fetalai ma Laauli. O le faapea mai o le Fofoga Fetalai, o mea ia e tulai mai i le taimi lenei, o mea faale-pati, e le aumaia i le Palemene. Oka oka e sole se pepelo ina a mutinitini sole a pei o le pupula le la le mea lea ou talanoa ai. E lau fea ma fai mai na o le lua vaega i totonu o le o le Palemene. Faafefea ona fai mai e le o afaina galuega faale-Palemene? Muamua, a lea ua tou te vaai mai i le nonofo lea ua nonofo ai matou i le Palemene. Ioe. O le vaaiga faigofie lava na e muamua toe iloa ai ua i ai se suiga. Ioe. I tou vaai mai, ua omai nonofo mai matou tua ma matou nofoa. Ma le tua matou. Matou ai o le Itu Agai. Lea la ua agai lua. A lea ua ese uma mai nofo i le piko lea. A lea ua vaai mai ua le paleni le Palemene. Manatua la oe nofo ai i le Palemene, o le itu lava lea taumatau o le Speaker, e nofo ai Malo, so o se faigamalo lava. Temokalasi. A o le itu agavale, e nofo ai le Taitai o le Itu Agai ma le Itu Agai. O lona uiga, o lea ua tu agai atu ai ma le vaega lea na tuli ese mai. Ua agai lua. E faapefea la ona le aafia galuega a le Palemene? Se i fai mai. Ia. O lea ua toe toa 15 la i o, 19 la i o. A lea ua 20 lea ua omai i matou. E faapefea la ona le aafia? O lea ua tuli ese, tuli ese ma galuega faa-Minisita, tuli ese ma galuega faa-Minisita Lagolago, aveese taavale ma aveese totogi mea faalaiti, totogi tulaga faapena. O mea na o Minisita, Minisita Lagolago, o galuega faale-Malo, e le galuega faale-Pati. Malie lava. Lea ua tuli ese ai. A lea fai mai, e le o mea na ia o mea faale-Pati, e le ni mea faale-Malo. E faapefea ona fai lea tala faapea? A, sole matou te ofo mo le mea, te ofo mo le le tutoatasi ma le faia le amiotonu. Ioe. A le fea o i ai le tautoga o le loto faamaoni lea e fai uma e matou. A. A, fai matou ofo ai le i mea nei. A, le mea lea ua tulai mai. Le mea la lea, lea la sa matou talanoa. A, lea pei o tonu saunoa atu ai le tama taitai. Aua e le nofoai matou i mea faapea. Malie lava. E le nofoai. La foi e iloa e Laauli. Aua o le mea lea, sa tatau lava la ona ave e latou i le faamasinoga. Muamua, sa tatau ona ave e latou i le faamasinoga, po o ai tonu le FAST. Po o latou, po o Fiame. A. Ua lua mai nei le latou tusi ia ua ave i le Ao o le Malo. A. E 29, e 29 latou. Aofia ma le toa-9 la i o. A. Ioe. A na ae toaono lea ua aveese a. Ia ko se ua vaai i ituaiga mea faapea. Fesili atu ai le Tusitala, ma se leaga matou talanoa nei. A, e matou toafa na vili mai. Sole, se e pei e moi sole. A. Sole ka fefea sole. E matua maoae nei tagata ma latou mea nei e fai. A. Lea la matou a ia, alu a le Tulafono. Mo i Latou mea lea e pepese mai ai. Matou o lea la ua uma ona fai le Tulafono. Tau faasao mai le Tulafono le mea lea ua tupu. Malie lava. Faasao mai. O lea ua faalogologo foi nei, ua pei ua sa'i agai le Tulafono. Ioe, ua sa'i le faamasinoga. Ua sa'i le faamasinoga le alii lea. A o ai na pikia latou? Ioe. Ai na pikia. Mea lea na ou fai atu ai atu le afua mai nuu ma le amataga. So o se mea lava e fai i lalo o se faleie e le tumau. Malie lava. Ioe, na mo le faleie mo le fale femeia e solo le se fale tumau. Ioe. Mea e soli faavae e le tumau, e le lelei. A. Lea la ua tatou vaai uma ai i mea ia e tulai mai i le taimi lenei. O ai lea e tuuai ai? O le mea malie, e tuuai uma lava i si toeaina nei i mea ma le HRPP. A. E tuuai uma. Tusa ua le fiafia i Tulafono, a. Ua manao e toe teuteu Tulafono, o lona uiga o le finagalo o Laauli, ia teuteu le Tulafono e talafeagai ma le tulaga la ua i ai le mea lea e i ai na ia. Ia, o le mea tonu lava lena. A foi lea ou te iloa foi fautuaina muamua. Faapea a tulia loa ia Fiame ma le vaega lea toaono okomeki lava lea ona maua e latou le Malo, avatu loa ia ia le Palemia ma tulaga ia. E le faapena le mea. O la e i ai le faavae e o i ai, puipuiga o le Palemia ma latou foi Minisita, mea uma lava ia. E manino lava tulaga faapea. Tou te fia, tou te le fia vaai, o le mea lea na fai nei, manatua foi o tulaga ia lea na fai mai le 81 i le 85 lea, lea lea tou te silafia uma le mea na tulai mai, 5 Palemia a tatou, le fesuiaiga o Palemia, a, o faigamalo. Mea tonu la na fanau mai Tulafono ia. Tulafono la nei, lea na fai loa le Tulafono lea o le party hopping, na faasa ai loa e Samoa le mea lea o le party hopping, a, o le osooso, feoso faisolo, femoumouai, a, tu vaelua, a, taofi ai le faipule tu vaelua ma faipule fia faimea, ma le feoso solo, a, mea tonu lava na le Tulafono lena. O le Tulafono lena Toleafoa ma Ainuu, lea ua manuia ai ma lelei ai Samoa e oo mai le aso. Malie lava. Mo. O Tulafono lena lea ua taumafai Solomona e fai. Pei lava la ua i ai, lea ua tau feoloolo mai, ma foi Solomona e suisui lava lana Palemia. Vanuatu lea e sui faafia le Palemia. Toeitiiti lava sui tausaga uma. Aisea? Fono lea. A. Tula, pau lava lena o le Tulafono lea na matou faia, aisea? Ina ia tutoatasi ai Samoa, ina ia, ia Ese mai ai Samoa. Mautu ai faiga, faigamalo mautu. Malie lava. Ina ia aua ai ne i toe tupu le mea lea. Ia lea na tupu lava i le paeaiga lenei. Lea na o ese ai le toatolu. A, lea na toe o fai palota. O le mea moni lava, ana i ai ma nisi e toe, ana le fefe isi faiga palota, ae o ese foi. Ae lea o e fai palota. A, e latou vaavaai. O fea la i ai? Ia aku ia aku e malepe mai o. Lea la kuai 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 loa ia ia foi. Kuai loa le Tulafono. Ona e le mafai ona fai ai mea e faamalie o latou loto. Malie lava. A, lea ua fai mai o le caucus, o e leai. A, e le, o mea nei o faipule, a, lea ua tatou vaavaai nei i ai. Tele o faipule mai koga sue a mea mo latou. E oo ai i le mea e maua ai le latou manuia. A, lea la ua vaavaai nei i le taimi lenei ma le tulaga lea ua i ai. Faafetai i le Tulafono na faatino mai na taimi. Mautu ai le Faigamalo a Samoa seia oo mai i le aso. E oo mai i le taimi lenei. Aua penei ua malepe, tape. A, pe ana leai le Tulafono ia nei, ma puipuiga o le Faavae. Ae o lea la, e le o faapea foi matou te fai atu matou te au ia Fiame, pe le, no, leai. O la ua uma ona ave le matou talosaga i le Faamasinoga. O la foi ua uma ona ave le tusi a le toeaina i le Palemia, i le mea e tatau ona fai. Ei. Aua o le mea e tatau, e tatau ona fai e Fiame. A, aua e le uma lava le ula o le vaega lea, tou faalogo i tala ia e sau i le itu. A, ke ofo lou le fa. Mataga. A, mataga lou taitai e le minority i le atunuu. E le tupu se mea faapea. Aveese. A. Ia, ae a fai atu loa la i, manatua la, faapea la loto ai. Aumai le le lafo. Aku le lafo le faatuatuaina. E matua e fai malo. O le mea taʻo lena e tatau ona fai. O le mea moni, afai o latou na filifili le atunuu e omai fai le Malo, lea na totogi faamasinoga, lea uma lepi. A, o le toe uma. O le a la le mea e fai? Toe foi le atunuu, toe filifili mai le taitai e faamaoni, a, ma alolofa sao i le atunuu. A o le mea lea e i ai, fai mai e a? E se i uma ona pasi le matou Tulafono ia o le palota ma Tulafono ia o le Faamasinoga lea o Fanua ma Suafa, ia ona matou o atu e fai. Ia ona uma lea. Ia, o mea faavalevalea faapea. Tusa lea ua toe faitio i le ua toe faitio i le faamasinoga na tofia latou lea e mafua ai ona tu ona tu i le Malo. Lea ua toe ave faitioga i le faamasinoga. A o le mea moni lava ia, e tatau ona o e faafetai ia Fiame aua ana leai Fiame, e le tu Malo lava. Malo lava le HRPP. Ia, pei o le tasi lena vaega o lea ua e saunoa lau Afioga i le hero o le tatou polokalame. Ia, o le isi tulaga foi lena i ai, o lea e pei se mea fiafia lauli fai mai e i totonu o le Palemene e nofo ai tagata solitulafono. Ia, a o latou la e solitulafono, soli faavae. Lea ua uma ona faamaonia e le Faamasinoga. O lona uiga, matua tetee lava lauli i le Faamasinoga. Ma, tai au e sa mai vaega, fai soo lava contempt of court, contempt of parliament. Muamua, o maua, o le contempt of court. Ah, e ai se mea contempt of parliament. Fai mai le tamalo, acute contempt of court. Ae leai se faasalaga. No penalty. Malie la. E leai se mea. E mama. Ah. O le a la mea le nofo ai o i totonu o le Palemene? A o ia, ua leva i le nofo i le Palemene. Malie. Faamaonia e le Palemene le aumai faagaoi ona mea foi na aumai. Ioe. Mo i le. Faamaonia e le Palemene, faasala e le Palemene. Le aumai faagaoi o aga afi ma aga mea fai ma le pepelo i totonu o le Palemene. Faamaonia. Faamaonia toe molimau le atunuu, faatoa molimau le atunuu i luga o upega tafailagi. E se mea faapena. A, au fiafia. Le tau ma koe nofo i o. O ia ua leva le tau koe nofo i o. A me le taimi ni loa molia i moliaga 10 ma tupu 16 criminal. A, criminal. A, moliaga o leva le tau koe i totonu o le Palemene. Ia, a la lea o le a e toe selesele lava tagata ia i ana fua na lulu. E fiafia tele e tau solitulafonoina oulua ma le Afioga i le Taitai Sili. Ia, a lea ua ave sao lava i le faamasinoga o le, o le soligatulafono. Malie lava, malie lava. Ioe. Lea ua fai soo lava lana tala. Ia tou magofo ma le isi mea, ia tou manatua lelei. E i ai le mea o le threshold, e i ai le mea ua uma ona pasia, ua leva ona pasia i totonu o le Palemene o Samoa. E i mau faasalaga e ono, a, e le mafai ona toe alu se isi i le palota ma aveese ai le tofi o le tagata. La ua leva ona i ai fia sefulu tausaga talu ai. Lea na le toe o isi nai o matou sui foi ia na faasala i moliaga i mea tau taavale. A, seivagana ua faasala oe i se faasalaga e i lalo ifo e i luga atu o le 5 tausaga, a, agai i luga. Ia po o sala tupe $2,000. E ituaiga faasalaga ogaoga na e le mafai ona e toe alu i se palota. A o nisi faasalaga e mo traffic offences ma mea faapena, ia po o nisi faasalaga foi e le au e le au faasalaga i mea ia. E le e le alu ese se isi ma se tofi sui usufono. A ua pei o le tama foi lele o le e soona saunoa tagata e le i faamaonia e le Palemene. Na faamaonia e le Palemene ni ma pepelo ma ni ma aumai faagaoi i totonu i mea. Malie lava. Faamaonia e le Palemene. E lua lipoti na fai, faamaonia e le tagata lenei o Laauli. Faamaonia. Ah, e mai o aga afi tau tau sese le le, le tiute. E au ngai loa o mai whau i ngā ueina o ia na whaia. Ioe. Mo ke loa la me a le mea le o le e o se aka o kala au kala i mea ia, au kala i mea ia. Ae le vaai foi ia ia. A o le a le aafiaga o le atunuu i ma mea ia na fai? O la e tautala sao maua i le maua. Ia lea ua toe tautala ia ia i le faamasinoga. Malie lava. A, lea ua toe sa'i agai i le faamasinoga. Ioe. Mea ia faamasino. O le aiatatau lena a le tagata. So o se tagata lava e e i ai le mea e iloa e le fiafia ai. Fai, fai lana tala. Ia, pau o le mea ia na iloa, ia puipui ma va nofo ai. Le mea lena lea na fai nei. Ae la e manino lava le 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 faaupuga o le o le o le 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 iuga o le faamasinoga. A, e faa e, e guilty, a, e faamaonia na lafo faamaonia na lafo ma upu, a, faapea na aga ma upu na foi faafofoga i ai. Malie lava. Faaupuga lafo. Ae le ni upu sese, o upu sa. Ioe, ae le se faasalaga. A o ia, ua faamaonia e le Komiti Faa-Palemene. Manatua, Na tatau ona fesili i le toeaina. Na manao lava le Komiti e ave le Tulafono. Ae a, o se toeaina lava na fai ai, leai, ua lava lea, taatia faapea. A, tele taimi na sefe ai e Tuilaepa le tagata lea. A o mea ia e fai mai, e maoae lava, maoae lava. A o lea matou te iloa uma lava, lea matou te iloa uma lava mea na fai. E lea foi ua talatalanoa uma lava le Malo lea e i ai nei i mea na alu ma ave. A, la e iloa uma lava e le Malo o le FAST. Ia, lea ua manaia le fesili a le Tusitala lea mulimuli i le tupe foi lea, le suegatupe. A, ia, ua faalogo i ai. Ia, o le tupe na aumai, ua ave uma faatumu ai le miliona lea na fai le overdraft. Ia, a o le pili uma a le Maota o Samoa. Oi, sole. Oi, sole. Oi, sole. Ioe. Ioe. Ua ala le tupe lea na aumai mai o. Ua uma uma ua leai se mea koe pe koe 100+ afe ea le le taofi e e e i latou ia saini le tusi tupe. Se i iloa po o ai e ave i ai. Po o le fast po o le slow. Ia, a lele lava e aivalea atu isi ia e leai ni lumanai i nei atunuu ma latou le afu aga e alu sao i le Maota Samoa Laauli. Ae matou te iloa uma lava mea. A Laauli pe 800 ea pe miliona na avatu, keva loa Olo ia. Mai ni lisiti o nei faamaoni o nei mea. Ia, keva lava Olo ua leva le toe i ai. O tala uma ia lea e talanoa mai. A lea faafa loa e Fiame. Oi sole. Kafefe. Ia, lea ua tou faalogo lea ua amata ona tau le ata. Lea la ua amata ona e le le i A o lele lava e feei pogisa lagolago o le fasa. E le o pogisa, a, la e o malamalama le aivalea. Ia, vaega pogisa e e tautau atu tau se mea ia mai. E tau kakala fua i, e tau kakala fua i lagolago a le HRPP ma lakou suagatupe. A la e alu sao lava le malosi o le HRPP ia e, e taumafai ai le lumanai o le HRPP. E aivalea. Mai mau le pogisa e ave ai. Ave i le aivalea leaga o le igoa na latou polokalame o le fasa o le vale. Amuia foi, e sao ai Tuilaepa, amuia foi Laauli ia. I, a lea ua toe maua mai le avanoa lea. Ia, talofa i lau Afioga i le hero. O lea gata lou faamatalaga e uiga i le, i le mea lea na te, na te vaai ia, ia Olo, o le a le sao o le mea lena faamolemole? Ia, fai mai Olo ua keva ua, ua fesiligia le, le tele o lenei pili ua avatu ai ki miliona le pili. I. O le a koe ngā pili faapeni. Ah. Ia kau e misa lea keva loa Olo ia ua le koe fia sau ni mea. Talofa ia Olo. Ia fai mai loa lea o Fiame. Ua aua koe fai fono le Maota Samoa. Ah. Lea la na faaaoga ai loa, ia ma koe oo mai le aso lau fai ala kou fono i le Palemene. I le, i le ofisa o le Palemene. I. Ah, o e tai ona ua faasa e Fiame lea mai i fai i e kasi le fono e alu atu le pili o pili o le fale fou. Ia, a la mai uma le tupe lea na o isu e. Ia, na ua alu uma e pili na. Oi sole. Sole. Ma mea ia feoai solo ia. Ioe. Ia ua koe koe pisa ia lakou po Ua suamalie le aiafu. Matou faalogologo ma tau atu foi le tatou talanoa ai. Ma se i faalogo mai latou tagata i ina. Po o le a le mea lea e fai i le taimi lenei, e tau faamaopoopoga mai, se i toe lafo mai ni tupe e tapena ai le palota ma, a, ma, ma, ma fai ai cases. O isi na mea lea sui o tupe nei, o cases ia e fai. A manaia lava le taimi lea e sue tatou, ae totogi e le Malo a latou sue. A le mea la lea nei, ia lea ua ifo lava latou e fai. Lea la ua fesagai nei ma le Malo, ia o latou e sue tupe e fai ai. O le mea lea o le, o le manaia o le mea lea ua i ai, ou te iloa lea ua faalogo foi au i lana, lana, lana interview, le mea lea o le rule of law of necessity. A. Manatua le mea lea lea na faaaoga e latou loia. A. Ae fai, e le faaaogaina le mea lea. Ae te iloa, ua toe nofo ma mafaufau, me i le o le mea tonu lea e tatau ona toe faaaoga i le taimi lenei e faamalepe ai le Palemene lenei. A, tonu lava lea na fai atu ai, o lea ua latou foua le Malo. Ioe, ioe. Tonu faaaoga. A. O le mea lea i le taimi lenei. Aua o lau tala lena lea na fai i lau interview lea na fai i le newspaper, i le Aso Tofi ea po o le Aso Faraile, Aso Tofi. O ia, o ka tau tilotilo pe le tatau ona molia. Tatau ona molia. A, fau malo. Fau malo, ioe. Fau malo, ioe. e fou, fou, foua. Foua le Malo. Fou le Malo. Foua. Ia lea la ia, a fea la se mea fai atu e, o fia mea o le rule of law, a o ia o le rule of God. Ah, sorry. Uiga e faapea mai God, ou te le iloa oe pe a e le salamo. Ai, me fa ku tole afua mai no ua. Talofa e sole, ua pei o le, a, e faaaogaina le suafa o le Atua i nei mea. Io. Fai ma, a, fai ma alofaga o nei mea piʻopiʻo e fai. I. Na mea soona fai. A, oka oka e sole le talofa e i le Atua sole. Ia, ta te vaai ai ai. Ta te vaai ai ai le kali ma le kau. Manaia foi lau saunoaga lea, se i omai ai lava le ia lagolago a le FASA e o e matuai lafo tupe atinae ai le aiga o Laauli latou. Aua lea ua le o toe mamao ae falepuipui, ia a la e o atu lava le au FASA e lafo atu le tupe. O le mea, o le mea lea, o le, e nei mea sole, talofa e. A mafaufau. E leai se nuu i Samoa o faifai faapea. A, faatali se i tatou faalogologo po o le a le tala mai o i tatou aiga ia i Niu Sila ma Ausetalia. A, se i tatou faatalitali po o le a se tala mai a i latou ia e nofo i fafo. O le mea lea ua tulai mai, sole ua maovae lenei mea ua i ai. A, ae o tasi lava le mea, o le fevaevaeaiga o tatou, faaeseeseina o atunuu, o le atunuu i aiga, a, ekalesia ma so o se mafutaga. A, ona o le a? O le fao malo ma le fia, ma le fia pule. Malie lava. Ia, lea, ua oo i le palota. Faapea na palota mai, faapea na faasa e tatou se palota talu ona mavae Samoa. E faasa, a o le tagata e alofa e i lona agaga i Samoa, pau lena o le tagata e tatau e palota mai. Lea e i ai le Tulafono. Na matou talanoa ai lau Afioga i le Hero, ua fai lava ma motumotu mai. Na matou talanoa ai ma le Afioga i le Polofesa i le aso ananafi. Sa ou faasoa la leaga e le i faalogologo ai le Polofesa i le talanoaga lea a le alii lea, a le a Laauli lea i le aso lea Aso Faraile. Na matou faasoa ai lea ma le Polofesa, o lea ua fai mai, o le teuteuga lautetele o le faiga palota, ia o le a faataatia atu lea i le 2026 ia teuteuga lautetele o le faiga palota. Ae se i vagana la, o le teuteuga lautetele la lea e talanoa i ai, o le faafoi o le nofoa o Saleaula, ia Salamumu? Ma Salamumu ia toe foi e palota i le mea e tatau ona palota agai i ai. Ona faapea lea o lou mafaufau, o le a la le mea ua faataatia ai ia, le, ia, ia, ia mea ia mo le 26, a o le mamalu o Samoa, o lea e tautua toto, tautua afu, tautua tuavae, tautua upu i Samoa. A o lea ua aapa mai ia matou lea matou te tafafao i inei i atunuu nei, ua aapa mai ia matou matou te palota atu, ona leaga la e fiafia i le tupe, fiafia i le tupe lea e maua atu, ma fiafia e lagolago atu tagata ia, ia ma fai fia, e mananao e faitau pepelo le palota, aua o le mea lea lea e mananao ai. O le a le mea ua tuu ai ia le nofoa Saleaula pe afai e moni lana saunoaga ua leai se nofoa Saleaula, a lea ua aapa mai ia matou ia, ae ave le faamulimuli ia outou lea tou te afifio i Samoa ma fai le tautua tuavae i Samoa. A o matou, o lea lava matou te fiafia matou ia, aua o lea e fai foi le matou tautua ia te outou, o le tautua tau aitaumalele lea matou te faia. Ae matou te o atu lava i Samoa e palota ai, a lea, mo le mea o le pepelo lau Afioga i le Superhero. O le malia o lenei mea Toleafoa mai Nuu. E sa tele lau tala i le ma talanoaga sa fai i le matou komiti o le itumalo. A o fua i lou matua lea i ai o 50 ma tupu o tausaga. A 40 ma tupu o tausaga sa ola i lalo o le HRPP. Le ona uiga mai le HRPP i totonu o le 81, 82, lou te aoga i le Ififi. A, le kuki ngā po 34 tausaga, o tausaga taimi lea, ae mai loa le HRPP i totonu. A, o uiga la o lau faamatalaga, o le a se aafiaga o lou olaga mai lea taimi umi? A, o le a se aafiaga o lou olaga ma matou ia na tupu mai lea vaitau? O i ina e te fuaga i ai. A, Oka se suiga tetele mai le taimi lea seia oo mai le taimi lenei. Oka, maoae. Ae o tupulaga ia i matou, ma tatou, e ola fiafia tagata, e moi ai faafitauli. Ae leai ni mea faatetele na tupu mai i lea vaitau i le taumafaiga mai o le HRPP i le faaleleiga o le atunuu, i so o se vaega. Tusa o le talanoa o le vaitaimi lea, le 40 tausaga lea le HRPP a o ola ai au ma tagata uma i totonu i i. Ko tamaiti uma la ia, lea ua 40 tausaga, 45 pe 50 tausaga. Tasi lava le mea latou te iloa le HRPP. Mo i lelei. Tasi lava le pati latou te iloa. O le fesili la, mai lea 50 tausaga faafefea ona ola? A o le mea lena e manatua e tagata. Mo E manatua. Lea la ua talanoa nei i le palota lea mai fafo. Se matou te le o popole i ai Toleafoa ma Inu. Pau le mea lea ua atagia, lea matou te, le amataga na matou Samoa, e le popole le FAST ia tatou ia i inei. Malie la. Leaga o le mea o le faamalie o tagata ia i fafo. Tauaga le mea lea i ai. Ae le popole ia tatou. E le faiga popole tatou te vaai i le tele o le faaletonu lea ua i ai. Ae le aumai faamuamua le palota mai fafo. Malie Faamalie la. tagata mai fafo. Oka oka e se tele o le faaletonu. Vaai oulua, na uma loa le palota, alu le taamilosaga a le Komisi Suesue lea o le palota lea na fai e latou, tagata uma a le FAST. Alu ai ma le fesili lea, pe palota mai tagata mai fafo. O le a le tali a le atunuu? 90% mai leai. Malilie, ua oo i fafo, o lea e taatia mai le atunuu ia matou. Lea ua toe alu nei le taamilosaga lea na alu i le 2 vaiaso lea na fai nei i Kopeni, tasi i inei, tasi i Savaii. O le mea e tasi. E le lagolagoina le atunuu. E le o lagolagoina le atunuu. Le faafefea la ona fai nei mea? Malie lava. O ai la le ua o ai la le tautala le amio sao ma le amiotonu? O a la tautala e fai soo? O le pa fai e mea le loko i tagata ma pule sauā ma fai toatasi mea. O le a le tauga o le latou mea lea e fai? Ina ua sui le itu auala, oka oka e se keke'e o tagata maumea ma tagata tele taavale atu le epo. Moe. Ae fai ia e sikoia. Fai mai tou te iloa le manuia i le lumanai. E ala, e ala Samoa i le taimi lenei. E tele tagata maliliu e le oo i ni taavale. E le pai si o latou aiga i se taavale. A o lenei taimi, tole, kami atu le taavale a le isi, ae kami mai le taavale a le isi tuaoi i tua i nuu i tua ma Savaii. Ioe. A, o sao ai si au uo sa mau. Ua le toe i ai ni fesoasoani hole se kulou o le ia vao. I luma o le vao. Aso e ke la kuna mo mo ai le vao. A taimi, ua. Ua le toe i ai ngā mea. Ua alu luma Samoa tele. Ia le, o maumaga, e o i uka, ua o i taavale. Aia, a matua fika matou nei ma tele o tagata au fai pisinisi i le taimi lena e sikoa i Tuilaepa i le suiga o le itu auala. Ae fai lava mo le atunuu nei. A o le tala lea e fai mai, o le a la mea fai mo Samoa? Faaigoigo. Ah. E sao lelei le saunoaga a lau Afioga i le sui usufono, leaga sa ou maua foi lana saunoaga na i le Aso Faraile i le faatalatalanoaga a le faatalatalanoaga i tuufesili a le au tusitala. Ae faapea lana faamatalaga, a la e manuia ai latou. La ua manuia ai latou. La e latou te faaaogaina le manuia. Na manuia ona e afua atu i inei. Ia e tatau foi la ia latou na manatu mai ia matou ia na mafua ai na manuia. O lau la faalogologo ma lou faanoanoa, lona uiga o le faigamalo lea, na o latou lava e mananao e manuia. A faafefea le atunuu? Faafefea le atunuu e tatau ona manuia le tagata uma o le atunuu lau Afioga i le Polofesa? Lau Afioga i le... O le tala lea ua leva ona ou talanoa atu ai i le amataga. O le tala fast for fast supporters. Moi. HRPP mo Samoa. Mo Fast for their supporters. A o tagata e lagolagoa le FAST e ola koe i ai ma oe. O le mea sili ma le taua o le gagana mai. Gagana mai se i faafofoga pea le mamalu o le atunuu i le FASA ma le HRPP pe latou te lagolagoina pea ia ituaiga, ia ituaiga lagona. O le isi tala na fai, e 15 ia itumalo ea pe fia a le HRPP o mai sui a e lesitala mai ia matou. O lea la ua fai atu le tatou tala. Afai la e moi, tatou o loa e fai le palota. Ioe. La ua tele la tou sui? Ioe. Le a la le mea fefe e fai le palota? Ae pei o lana tala foi lele, ou te mama. Ah, silasila mai le. A le mo le fai faamasinoga, fai loa faamasinoga. Ah, e foi la le mea lea. Na mo fefe fai palota. E oso pe le tupe la i ai. Ah, tupe la i pa fai aga se le Malo. La i tupe fai auala e fai e le HRPP so o se mea. Ah, ma ke le tupe la o se fengi ua ua. O ku lalo totogi o Minisita Lagolago, koe aveese ma taavale ia sa feoai solo ai pei ai goa. Ola le tupe galu i lena taimi. Ia, ou te le, ou te, lava le tupe ae fai le mea e tatau ona fai. A, afai, o le mea lea, a le, se le, se le ituaiga matautia o le maoae mo le mea o le, o le pepelo ma le taufaasese lea i ai. O le pepelo, o le pepelo lava ma le taufaavalea. O le fai atu fai mai e le o malipi. A le tauga o le mea la i ai. Ko sau ama reps. E le o malepe la ma reps. I. Tusa le, ioe, o le mea lea e tupu nei, a, e manaia le finagalo o Ainuu, ia te au lava ia ua faaali faalua le finagalo lea Ainuu, e leai ua na iloa e ia, o mea ia e faia e le FASA, i le faigamalo lea a le FASA, la e fai lava e latou mo latou. Ia la ua molimauina i saunoaga a Laauli, mai ia la ua manuia ia matou. A, sa tau faapea mai, la ua manuia Samoa. A la e fai mai, la ua manuia le toaono lea. A. Ia ka tau foi alofa mai ia matou ma Tau foi alofa. Ia alofa a ua goku ngai totonu o lou. Pei o le... I. E maoae ia faiga mea. Ka te le fia tautala ai. E mau te kōea i ai matou faipule nei ma nai Minisita ua leva ona, a, matou tilotilo i ai, ka vaai atu i ai i le tele o mea, a, a nei tagata, a, overnight, a, e, e, la e feofeoai a lea matou kōea atu faapea ma, la ma, mau te valea, ae lea mau te iloa uma, a, e, e feofeoai matou le iloa, mau te iloa latou totogi ma latou tupe la e maua. I. E le ua ua faafuasei ai le sau o le tamaoaiga lea ua te au maua. I le auala, i le auala na e sau ai. I. Ia, pei o... E a le taimi e. Ua fesili faalua mai ia le matou au tusitusi po o fea le itu e i ai ia Lautimuia. Ia, le le i tali mai ia lau Afioga i le superhero, ia ae ou te iloa o le toaiva lea e i ai Lautimuia. Leaga na o le toa, na o le toaono lava lea e pesepese ai Laauli o lea ua tuli. Ia, e le lavea ai la Lautimuia i le toaono lena lea ua tuli ese e Laauli, lea e pesepese ai. O lona uiga la, ia o Lautimuia o lea e i totonu o le toaiva lea e leaga ua fesili faalua mai ai le matou au tusitusi. A lea la e i ai ma le isi fesili lea e faapea mai lau Afioga i le Hero, faamolemole pe na e taofia ni itumalo foi lea na tau o atu e palota atu pe a, momoli atu latou sui. O le matua manaia lava o le matua faatoa valaau lea. A, ua manatua foi e le i taitai e valaau ai sui. E i ai lava sui ua faaalia o le latou, a ua uma ai ma le matou talatalanoa. Ia, ae ona talu ai o le tulaga maaleale lea ua i ai faigamalo ma ono, a, lea na i ai le valaau lea na fai. Ia, na aumai ai lea o nai, a, ova i le 10 itumalo ia, leai, ova i le 20, a, nai itumalo ia na omai, a, i le i sui ia na omai, a, ia, a o le valaauga muamua lea, a, ia, lea la e pei ona talanoa le toeaina, matou komiti. Ia, e faa, e foi lele, ona o le taimi muamua lea, ia, o lea ua faamau uma o latou suafa. Ona e i ai foi nai isi itumalo o lea ua taitoalua mai i sui, a, e aemaise foi sa i ai muamua. Ia, a o se taimi mulimuli ane, se i maea, aua o lea e toe valaau foi po o le vaiaso fou. A, ia, ona faamautu loa lea o le o tatou sui o le taimi la e mautu ai, ia faatoa faalauiloa faalauaitele loa i le tatou atunuu ma le tatou Vaega Faaupufai. A o le taimi nei, onosai mai lava e toeitiiti lava ona outou maua loa lea pe a i ai lava se tulaga o i ai ono faataape le Palemene, ia ua televave foi le faatalanoaina o le tatou faamoemoe lea. A mo le taimi nei, Manaia na. Matou fiafia lava i le tulaga o le turn up lea ua i ai. Ma e le matua lelei lava o tatou sui ia na oo mai. Malo. O le isi tulaga foi lena le manaia foi se i e toe fesoasoani mai ia. O lea ua ave le tatou, lea ua ave le tatou tagi i le Faamasinoga, o le sao lea lau Afioga le Hero, lea ua ave le tatou tagi? Aso Tofi lea na faila ai le tatou application. Ia, lelei. Le tatou talosaga i totonu o le Faamasinoga. Ia, ina mo se faamalamalamaga o le tulaga la ua i ai le faigamalo. O le matou talitonuga ua le tusa ai ma le faavae o le Malo o Samoa. Ia, faila ai le Aso Tofi lea na mavae atu nei. Ia, tou talia la lona uiga, a le taeao le aso Lua e tatau ai ona latou laulau se aso e fofoga ai le mataupu lea. Ia, malo lava i lau Afioga i le sui usufono le onosai i lau Afioga i le aotusitusi o le tatou Vaega Faaupufai. Ia, ae ou te manao lava e faamanino mai i lau Afioga i le sui usufono, leaga o lea o le a tele ia tatou lagolago e talitonu ai, ae ou te ofo foi au ia i nei lagolago i le talitonu. E tiga na vaai mai o lea lava e te saunoa mai i tatou polokalame i Aso Sa uma, Aso Sa uma, ae ou te le iloa po o le a le mea e avagagofie ai latou mafaufau i pepelo o le FASA. Ia, o le pepelo maoae foi lea ua alu, ia talu ai lava le tou ata lea na pue mai i le aso soifua o Olo. Ia, o lea la ua faapea foi ua aveese loa ia le afioga i le alii Minisita, ia ua tuu mai na o le ata o lau afioga i le alii faipule ma le ata o le tamaitai Palemia, le afioga i le tamaitai Palemia, ia ma faapea mai o lea ua fai le lua, ua tapena le lua pati ma le tamaitai Palemia. A o le faalavelave la, o le a tauau ina talitonu atu ai ma nisi o le tatou au faafogafoga lau afioga i le Hero. Leai, o le faasao atu ai nuu, a. Leai, o la e mini latou i le Pakia Laauli ma Kaugamalala. I. Manaia ai se manaia i maaka ma si ma sina matua Fiame. Ioe. Aka ma sina matua. Ia ma tu ko le amata ka ka nga le vaiaso na tea nei. I. E le tusa tatou ma le fasa. Aua tatou te kousiga gofie ma vaai mea ia. O le polokiki o le polokiki lea a Samoa mai le 60 tausaga talu ai. E tasi lava tatou, na tou faafofoga i fono a le Palemene toe afusu tagata. Ae a mai fafo, ia feofeoai faatasi. Aisea? E aiga, o mafutaga. O le mea lea na ou alu ai, o le 60 tausaga o Olo, o Olo, na ma mafuta ma ma aoga i le Kolisi o Samoa. Malie lava. Le faipule nei ia Gafi, le gata ina ma aoga i le Kolisi o Samoa, ia ma omai ma koe faigaluega i le malae vaalele, sa ou pule ai ma faigaluega ma Olo. A, ia, a, o le mea o le 60 tausaga, o le mea faapitoa. Malie lava. Ma e, afai foi faapoipoga a lau fanau, e valaaulia foi tagata nei, leaga o aiga ma uo. Ae le faapea e tosina ai le mafaufau o se isi e fesuiai se mafaufau o se isi. A, o le mea moni, ua le fiafia le toeaina, ma soli, se tau fai mai te Le o se toeaina e fia fafao lava ia ma, a. Olo ka te ka te Ia ua valaau mai te au, ia manatua o le isi mea, o ma te nofo o le neighbor, o au o le neighbor o Olo. E faalogo o e atu i, e mai Olo i o. Ia o le a le mea la le Lona uiga o la e faalogologo mai i tatou talanoaga lea e fai mai. O le fai atu o au Olo ma Laauli. E kasi o le o le auala i luma o au o Olo le auala i tua o au o Laauli. E faafesagai matou fale. E e le e vavamamao. Ke nofo le o O le mea la lena, o tatou tagata lagolago, a o le mea foi lea o tatou polokalame nei, ia fesoasoani. E ua le kosiga gofie mafaufau i mea faapea. E le faapea polokiki o sa faigata ai o tatou. Aisea? E tasi lava le tatou maketi i'a lea matou te o mai i le Aso Sa faatau i'a ai. A, tasi le falemai ma tou pe a mamai o i ai. Ia ae fia alu fafo le Gafaleolo e te alu i ai. E le o le tala, o le aiga e mafutaga faapena, ae le faapea o le a i ai ni mea faapea. Mai o mea la ia a fai e tagata nei, a fau mai tagata nei, ia e fau foi e tatou se mea e ave i ai. O la foi e vaai tagata la i mea foi o lea e fau atu e tatou ma ave i ai, ae ua tatou te talitonu gofie i ai. E le faapena le tatou polokiki ma e le faapena foi ia sui o tatou femoumouai faapena. Leai. E leai se tulaga faapena o i ai. Ia, a tatou toe o ua leva ona tatou tigaina ma lenei mea. Savaliga uma. Ma e tatou te le au se mea, tatou te tutū lava tatou i le mea e tatau ona i ai. Ma sikoiga mai lava i le amataga seia oo mai i le aso. Tatou tagi, a le tala na tatou talanoa ai, o ai e fia alu ese, alu ese. A o le HRPP e tumau lava. Malie lava. E tai pei lava mafutaga ia mafutaga o tou foi faiga. Ioe. A fai mai tou te nonofo faatasi lava e FAST le isi afa HRPP le isi afa. A fai mea a HRPP le isi ae FAST. Ae le faapea o le a tu ma fai ma feaveaveai ai ma le feiloai ai. E leai. E feiloai ai mea e tatau ona feiloai ai Samoa. Ae le faapea e tosina ai le mafaufau o le isi i le mea e fai mai ai le isi. Ma le talitonuga o maumaututu i ai tatou i lenei vaitau. Ma e le ua'i faapena le mafaufau o Lealailepule. E faapea ua alu ua leva ona o latou uma ai tuuaiga ia te au le maliu o si tama foi lele. Ioe. Mea e le aoga, e aoga mo tatou tatou au lagolago. Se aua tou te talitonu-gofie i na mea. Ioe. Ua faaleleia ona tatou faasaoa mea sese e avatu ma tatou faasaoa atua. Moi. Moni a tatou savaliga, e alu fai mai ua malepe le HRPP, ua alu i o ai, ua alu i fea lea. Ia, e oo i mea ia mai polokalame a le tamaitiiti foi lea o Pio. Ia, faasaoa atu lava. O le ala lea o lea tatou te faasaoa mea foi lea lea. Pei ona tatou talanoa i lenei afiafi, tatou te onosai e faalogologo i polokalame ia a Laauli, ia tatou tatou faasaoa atu lava. Malie lava. Ae o le mea moni lava ia, a o i le va o Laauli ma Fiame, a fai mai le tagata ki au po o ki au i ai, ou te fai atu, ou te au ia Fiame. Pe le au i ai ona faapea ou te fia le, ou te talitonu ia Fiame i lo Laauli. Ou te au foi au ia ia Fiame. Ia lena, e eseese mea. O ai e fia au se tagata pepelo? Ia lena tonu. Ou te le au se isi o lo, ke le au ia Fiame, ke le au ia Laauli, ou te au i le Faavae. E kua ia ia lena ia a o lakou ma le lakou galuega lea e fai. E le mea sa tatau ona fai, afai le mea lea e saunoa i ai ia le Fofoga Fetalai e le o malepe, o le gasegase a pati, e tatau la ona faalelei le latou pati, ona omai ai lea e fai le fono a le Palemene, ma nonofo faalelei mai o i le latou itu. Ia, a o le mea lea, ia, e sao ai lau saunoaga, lea lava ua tatou vaai uma atu i le tulaga lea ua i ai, o lea ua tali faalumaga ia outou. E le, e le gata i lena i a, e ai ua magogi uma tua o le, o le HRPP o lea atu saofai atu ai i tua. Ae leaga e le fia manao e faalelei, pau le mea la e manao ai Laauli, faamalolo Fiame ma le Palemia, ae ua lava na o lona tofi faipule. Tamaloa a leaga le fia Palemia, tamaloa. Ioe. Ia ave loa le mia ae tuu le pale. Ia, sumia lau susuga mia. Ae alu Fiame ma le pale. Ia, ae alu Fiame ma le pale ae sau, ia, afio mai lau afioga i le le alii mia o le atunuu. Ia, aua le, o le mea, o le faamalosia, a, aua te naunau. Ia mai lava i le Atua le, a, le valaauina o le tagata ia. Afai foi e le valaauina e le Atua, ia tatou te vaai lava i le mea e tupu ai. Na o le faatepa i ai ma fia faapai i ai, ia ona toe aveese malie lava lea. O le, o le polokalame o le, le, o le polokalame o le aufasa lea i inei, lau Afioga le, le Hero. E whina le, o le latou aikia lea e fai, o le faaleagaga o Tuilaepa Pauaga. Leai ma se mea lelei e ave i le atunuu, na o le faaleagaga o le Afioga i le Taitai Sili. Ai, ailoga e, ailoga e i ai ni mafaufauga o nei tagata, ai pei ua faavalea e Satani. Ia, o lea ua safa le atunuu, o lea e malamalama le atunuu, o lea ua manuia le faafofogaaga a le atunuu, la atu le palota, o lea e fai uma e le, a o le latou lava lea mea e fai, o le faifai lava talanoa nei i le Afioga i le Taitai Sili. E tiga ona fai atu e leai se mea o molia ai le Taitai Sili, ae fai lava e nei tagata. Ua uma ona faamalamalama, ua uma le 4 tausaga o fai lava e nei vale. E whina le pei o se latou tauloto. Faafetai ia Toleafoa mai Nuu. Pau lava lea o le latou campaign na omai ma latou. I, na tonu lava sau. Pau na omai ma latou. Tasi lava le mea na latou o e ave i tagata uma. Pau lava lea. Pau lava lea o le mea faiaiga le HRPP, o le tatou o e faaleaga Tuilaepa ma le HRPP. Pau lava lena o le latou misioga. E leai lava se isi mea. Leai ma se mea lelei mo Samoa. Pau lava lena o le mea e faiaiga ai le Tuilaepa ma le HRPP o le tatou o e faaleaga. Aisea? Mafua le iloa po o le a le isi mea a fai i ai, i le tamaloa. A, tatou e fau ni pepelo. Fau pepelo e faaleaga ai. A vaai la i ai, Toleafoa ma Nuu, o mea fafau lava la ia, lea ua toe maua ai e le Faamasinoga ma taloka ai, ma toe talepe ai latou. E uma ona fafau le mea ia Tuilaepa, fafau le mea ia Lealailepule. O le a la le mea e i ai? Fafau mai Lealailepule, pa Lealailepule tau Tusa, tusa le, o le faasaoga o le mea, pa lava, pa lava le hero faitau upu. Ah. Pa fui vai. E sao ai loa lea le ika le isi toeaiina o le matou nuu. Ana faalogo atu lava ua oo le faitauga o le tiapula i le 9, ua oo i le 100 e le i taua le 99. Fai mai, faatali, faatali o sese, e le i taua le 99, ana ua te i ua 100. Fai mai le tamaitiiti, Tama, o lea na faitau tailua. Na telefoni mai nuu. E ka mo le mauiga. E oo mai le aso. E a le mea e kupu le fasi. E tuai atu le epo. Ioe. Tonu lava le fesili atu ai. Le a la le uiga o mea ia. Ko vaai le atu le epo ko le foe mai nuu. Ah, malu kasi le faamanatu le Aso Faraile. La se ko vaai mai ai. Pe ia faatoa 60 le toeaina. Malie lava. O faauuga a le Atua, aisea? Amuia e tuaifoina. Ioe. Malie lava. Viia le Alii. E le sese le upu a le Tusi. Lea la koe lea ua upu le epa, ma akaaka i ai. Ua e tauia e le Atua. E faafefea le tauia, na o mea sese, mea pepelo, mea taufaavalea e latou te faia. E fifi o latou luga ma luga o latou fanau mea nei. Malie lava. Ka o le alofa i latou fanau. Ae leaga o mea nei sosolo, a le faatoese ia Tuilaepa, faatoese i le Atua, ia e matuai malaia ola. Ia ua fia ni tagata sa laulauvavale ia Tuilaepa ua maliliu. Oh. E le fa ko ko iki a ko ko kisi ko iki a ko ku ora ki vanga sisi. Nisi ka. O mo ia la. E le sese la tala nei. O le toatele o i latou e laulauvale i le toeaina, ia ua ola faasevasevaloaina, a, ua ola faasevasevaloaina. Se i toe foi atu lava. Ia. O le Atua ia. Ia. Ae silasila alofa o le Atua i luga o si toeaiina ma tatou. A, pau lava lea o le mea lele na ola tagata nei, o le faaleagaina o le toeaina. Malie lava. Ia ua malepe le latou pati fia Palemia e fai mai ko le epa ma Tulafono. A feagai ai? Ai a ka pipi o tagata ia fai ai. A ko ia uma. A, ka whangia kau sa ko ese ko ia pipi uma fai ko mea nga. Ai le mea leaga ko ko. Faalogo la le tali a Laauli i fesiligia e le afioga ia Galumalemana Tipi o Togavaia. Sa e i ai i lou taimi, sa i ai i le tau 10 tausaga na e te i le Fofoga Fetalai. O le tali a Laauli, fai mai, leaga e le i tupu ni mea faapea i le taimi lena. Sole, o le matua, matua le iloa le tagata ni, e, o le fesili, sa e i ai? Ae fai mai le tali, i, ia. E uiga le tala, a le tupu lea ua faamatala atu na tupu. I. E tele mea, mea tele ia, o mea tele tupu ia o latou le pepelo ma le fai mea pepelo ma fai mea piopio. I. A o le mea lea, le mea lea na tuli ai matou, a, lea na tuli ai Tolofua. A, I. ma isi faipule mulimuli ane. Sa tupu ai foi mea faapea. Le O le matua sifi o kau faavalia tagata nei o. Tuli matou Tulafono. A. Ioe, se malosiaga o le Fofoga Fetalai e aveesea nei mea. A, o le Fofoga Fetalai, tasi lava lana galuega na ia filifili, o le faatonutonuina o le faasologina o le fono aoao o le Palemene, taimi e fai fono ai le Palemene. A, o lana tiute mautu, autu lea, ae o le taualuga o lana galuega, ia tutoatasi. I. Ia faia o tutoatasi. A, mea foi la lea lena lea i Fofoga Fetalai sa i ai. Ia, e moi ai ngā aku kongo le HRPP. E a fai lo mea o so ngā kupe mea malanga i o i fafo mea ngā, e le kai alu ai. I. Ni sai tai. Nofo nofo ai. Ioe. E anga kausi le mamalu le nofoa. I. Lea na ou faalogo ake i le toeaina o le aso e fai ai le fono, ia o le a faatu e, o le a faatu e tatou le lafo ua le faatuatuaina le Malo. Ia, e moi le afina le se i faalautele mai le saunoaga a le toeaina lau Afioga i le Failautusi. A foi leaga e le mafai ona toe alo tatou, o lea ua alu lava tatou i galuega faa-Itu Agai. I. Ioe, aua o le afai e leai se tatou galuega gaoioiga e faia, ia, ma, ma, lona uiga, ua tatou mulimulitai ai ma tatou taliaina le mea sese lea ua fai. Laauli e sese, mea Laauli ma Alu ma latou e sese le mea lea e fai Fiame. La e iloa e Fiame sese. Lea ua fai mai Fiame. Ia, tuu i tai i le Palemene. O le a le taimi e avatu ai le Tulafono ae le pasia e le Palemene, ia ua uma. O se mea le talafeagai tele lea mea. Vaai ma irresponsible. Se mea faapea. O lona uiga, o le malosiaga o lana Malo, e mai lea fonotaga i lea fonotaga. A le Palemene. Aua o lea ua fai mai, tuu i le Palemene. A o atu nei la ia Fepuali, fai se Tulafono ae le pasia, ia ua uma ai lava i ina. A, e vaai la i ai. A fai mai ia Laauli, ia Fiame, faamavae mai. Mataga. E le o toe ia oe le toatele. Ioe, matou te talitonu foi i le mea lea. E le o toe ia ia le toatele. A o le mea la e tatau ona fai e Laauli, alu foi la ia e ave i le faamasinoga. Malie lava. Alu e ave i le faamasinoga. A o le a le mea lea e i ai? Musu e ave. A, aua e musu e fai palota, toe musu e fai le mea sao. La e manatu lima atu le mea ia ia. A matou ia, lea ua fai lava matou le mea sao e tatau ona fai. Ave le Tulafono, toe ave i ma le tusi. O le fono lea o le a fai nei, ia, matou te faatonu ai se lafo le faatuatuaina. Leaga o le mea lena lea ua i ai i totonu o le Palemene. Ua le toe i ai le numera ia me e atagia ai o faatuatuaina ia e ni sui toatele o le Palemene. A, mea lena. E i ai lava le mea lea na ou pau ia te au, lea na fai mai ai le alii lea o Laauli. Ua fiu e tutuli ese matou e le fia o ese ma le, ma le Palemene muamua. A, i le taimi foi lea faatoa uma. Manatua, lea ua toe faamaonia uma tala aua o le matou, sa matou sa loia ia i le fautua foi matou i se toeaina o Patu, Tiavaasue. A, i le taimi lea. A, lea na fai mai e manino lava le tautalaga a le toeaina, le fautuaga a le toeaina. Lea foi na sau i luga i ana polokalame foi le TV1. E le tatau, le tatau ona faamavae le HRPP, tatou te le iloa pe fia le quorum, pe fia le aofai o le fonotaga a le Palemene e atoa ai numera e usu ai se fono. Ona lea tatou te le o iloa pe fia tina, aua e mafai ona 5, 6, 7, 8, 9 le numera o tina, se i faamalieina le 10%. O le mea la lea lea na fai mai ai, lea e manino ai le Faavae, le Vaega 44 o le Faavae, e le mafai ona fono le Palemene seia faamalieina le vaega lea o le Faavae, seia atoa le numera ma iloa ai le quorum, po o le numera maualalo e mafai ona utuia se fono. Vaai la le sao o le toeaina. A, na usu lava le fono 26, le numera 26 faapea 51. A lea na uma 25 4. Toe aveese e le le appeal court, le Faamasinoga Maualuga, le tasi lea na toe faamalosi e le Faamasino Sili, toe pau e le 5 3. E le maua lava, a o lea ua fai lava le fono faatautoga lea ma mea faamalosi lea na fai i le 26. Fea la o fai ai? La tatou vaai i ai. Na o mea sese ma mea mataga, ia mea ia e tulai mai. Ana mulimuli lava le Faavae i le amataga, e leai lava ma se mea e tulai mai. Mea la lena lea leaga e fai soo le tala lena, ua le fia o ese ma totonu ia Tuilaepa ma matou. A o la e mulimuli lava matou i fautuaga a loia. Malie la. Mulimuli lava. Lea la ua e oo mai le aso, e oo mai le aso, lea lima, lea lima tolu le, a le atoa lava la le 27, e le mafai lava ona maua se numera e se isi. Ae fia lea na faatauto ai? 26. O pula taeao ma se 26, e leai se mea, e leai se mea e mafai. E leai se Malo e maua se 26. Ae toafia lea na fai le latou faatautoga ma fai le latou Malo? 26. O vaai la i ai, lea toe faamaonia, faapupula ma faamanino e le Atua mea. Ia lena, a lea na leaga e tuuaiga ia matou i le mea lea. A lea la e oo mai i le aso, e le mafai lava ona outou oo mai se 26 i totonu o le taimi lenei. E le mafai ona pasia se Tulafono se 26 i le taimi lenei. Seia vagana le 27 agai i luga, ua pasia le numera o le afa. Papisa mai ai ia le lea na faasao mai e foi e si toeaina o Patu, ma mulimulitai e matou. Manaia le saunoaga a Tiolui. Fai mai saunoaga a Tiolue, na manana'o e fia o e taʻitaʻi le atunuu, tago le Atua tuu i ai se i faailoa mai latou toe mana'o e sui le faavae, e na o le tago lava o le Atua faamatamata i le 2/3 ona faataape loa lea gale ua malepe. A ia finagalo o le mamalu o le atunuu, o lea lava e tapuai le mamalu. O le mea la lea e le iloa e le vaega lea, o lea e maimoa le mamalu o le atunuu i le latou feaiga'i lea e fai, maimoa le mamalu o le atunuu i pepelo lea latou te olegiaina ai le mamalu o le atunuu. A o lea lava e taumafai le Afioga i le Taitai Sili e faafilemu le atunuu ma savavali le atunuu i le Tulafono e pei ona sau ai mai le amataga ma le faavae o Samoa. Ia, o le mea sili ma le taua, la ua maimoa le atunuu, o se faigamalo sili lea na leaga le faigamalo a le FAST. O le a la le tou fono lea la fai nei mo le silafia foi le mamalu o le atunuu? O le a la le fono lea la fai nei ia Fepuali? Se fono e pasia ai Tulafono, ia po o se... A foi le fonotaga lea le faapea e avatu ai totonu le ia le suiga o le faavae foi lele i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Mai latou o vevesi ai pia o lea aumai lava le case le afega ma le auvaa. Leai. A na fai lalo o le mea lea na fai e tatou, ua uma le case. Pe a fai le latika, a, le mea lea na fai, le fautuaga lea, le mea la ua i totonu o le faavae i le taimi lenei. A, lea la se i aumai la latou suiga lea i ai, aua lea ma fai atu, sao lelei lava Jolui. A, e leai se 2/3 e avea i ai. A, ia na. Na le lua le fa. Le lua sofagua. Ave, ave sao le vaega nga e mua iva, ave le lua le fa. Ia lo, tai. Ia, o te alofa lava ia, ia Fiame, ia ma le latou vaega. E, ua mautinoa la, ua i ai le toaiva na i o ia Laauli, mo le latou 29 hero. Ua mautinoa lena mea po o mea o tala le tusi oki. Ia ma foi sa matou feiloai foi. Ua e le faapea mo ke le nofo la i le mea ia Australia i le Aso Tofi. Le tea nei. Ma nisi foi ia o sili sao, o ke sili sao ia. A le mo ko mai i le mai la uli o ko lai o. A ko e mai sole. Se o le mea lea o le kama lipe ua leaga ai le ulu o le kama. Ia vai mea o lea pisa. O le fogo le kape, ka mea o lea mo ki o. Ia la ma ko mea ma ko. Ia, lea ua tatou vaai i ai. A, ia, ua ala foi ona faalogologo tagata ma ma faasese o latou mafaufau. Ia, ua le taaloga afi ia Laauli. A, le taaloga Laauli faamalamalama le tele o mea. Ia, o tatou la lea e faasaosaoina atu. A, a, ma le toeaiina, aua o le mea lele e taumafai faasao mea sese ia ma le tele o mea lea e ifo e Laauli. A o le galuega lena a le Malo. O le mea lea ua lua Itu Agai lea ua i ai. Ia lea la ua alu atu lava Laauli ia 29. 29 le ise na lima lenei. Ia la a la fono Fiame. Lona uiga e oo atu i le aso o le fono, ua alu atu loa Laauli fai mai, ia, la ua 34 nei pito toe, na o le toatasi lava la e fai. Talofa e le Afioga i le Tamaitai Palemia se. Le isi au fesili lea e manaia lea e le i uma le tatou faatatalanoaga. Mafai lava ona e saunoa, o lea foi ua toe taua e e le susuga ia Laauli ia lana faamasinoga, lana faamasinoga i le talanoaga lea ma le media i le Aso Faraile. E sa faapea ita ia e fai mai o le mea lena na mai ai, o ia ia na alu e fai lana faamasinoga. Ia a lea ua te i ua faakeekee ai nai, a, a ua uma mai le poloaiga, aua aua lava ne i e toe taua ia le faamasinoga. Ia. Ou te le i faalogo la i le vaega lea Toleafoa mai Nuu. Ae o la ua manino, leaga o le vaega ia o le pay or condition. Ia manatua foi a e solia loa pay or condition e mafai ona loka atu loa oe. A fai le mea lena lea e fai atu nei, e leaga ula le Tulafono le o a leoleo e loka loa. Ia, o le mea la lena afai ua solia le vaega ia o aiaiga ia o le pay, ia o mea na e fai o loka. Ioe. Ia, ae se ia foi o la e silasila mai manatua la leaga o le case a leoleo. Ioe. Ma le latou loia, silasila mai i ai. Ia, o mea na latou e mataitu ituaiga tulaga ia. Aua e le atagia o le faamasinoga, e taumaualaloina ai ma ula ai tagata i le faamasinoga. Malie la. Pe afai e faia se tulaga faapea. I. Ia. Le ala sau tau ite i le aso le fono. Ma le la faatu atu nei e faapea mai Fofoga Fetalai na te le taliaina. Le ala si laasaga. Faamasinoga. Ia, ave le tatou talosaga i le court. A le talia le mea lea, e faaopoopo ai i luga o le mau talosaga lea e ave i le court. A, se lena mea mo te avea leaga e le o se mea faapaole le mea lea ua avatu e matou. E le foi sana, e le foi sona malosiaga e taofi ai. Manaia lena, aua e tatau lava ona faatu le lafo, aua a faatu atu loa e le mafai, ia, e kalea mai le lafo. Ia, a la ua uma ona faaleo le lafo i le faafofoga mai le mamalu o le atunuu, ia ma ave loa i le faamasinoga. Ia, se i, ia. E tiga lava ona tele tupe alu i nei mea, ae fai lava. Malie lava. Fai lava, faamalo ia te outou, sailiga o le amiotonu e le taugofie. Ioe. E faafetai ia te outou mai le amataga seia oo mai le aso, ia lea la outou faafofoga mai foi, ia lea foi ua toe alu le isi tatou faamasinoga. Ia, o mea na tatou talanoa ai Toleafoa ma Nuu, ua manatua lau tala ia te oulua na tatou talanoa ai, e uma le paia faamasinoga. Ioe, uma lelei le paeaiga na o faamasinoga. Uma lelei, lea na outou vaai ai. Ia, e uma lelei o fai ia nei faamasinoga. Le gata o faamasinoga i mea ia i va o i totonu faale-Malo, ia o faamasinoga foi la ia lea ua tulai mai i le va o latou mea e toeaiina ai tatou. O faamasinoga uma e lavea ai tatou. Ia lea foi la ua amata ona alu tupe i le tatou faamasinoga lea ua galuega i loia, lea ua ave mea. Ia pei o le ala foi lea lea ua tatou talanoa i le tatou lulu. Malie la. Lea ua faatautau nei, ia, o se taimi. Ia, malaga atu le tatou faasaga. O outou ma isi mai i Brisbane ia ma i Aukilani. I vaega o lo o, e lea tatou talanoa i vaega ia i tatou faasoaina o tatou pepa. Ia foi nai tagata na ia vaega la e avatu i ia latou pepa na mo le manao mai ai. Ia o tatou, leaga o le tele ia e pau mai ia tatou ia vaega tetele ia. Ia, e ao lava ona ua uma foi ona fai totonu o le caucus. Ia, e manaia lava mea mamalu, fai faalelei. Tai lava. E faasa. Ia, e le tulaga o le, ia, lea la ua iu ai le fono a le komiti, a le tatou faafaletui. A la ua se taimi, ia, ona o talitonu se i maea lelei le fono lea ia Fiame, o ia Fepuali, tatou tapuaia, ia ona alu atu ai lea o se malaga ia Mati. Malie la. Tatou feiloai, tala, e le foi le isi tatou feiloai ma fai a tatou faasoa ma tulaga faapena, e le agai i luma o le tatou Vaega Faaupufai. Ia, tulaga i ai. Malo. E le pei tatou vaega lea e soona, ia tatou mea, o mea lava na masani ai tatou. Ia, na sina fesili lava lea e faauma ai le tatou faatalatalanoaga mai ia Unasa, Afina le Vainalepa. Ia, mai si ou uso se i fesili atu lava i le tatou hero faamolemole. Ia, pe na fai ni mea ia lea na maua ai ia nisi vaalele foi na lea na malaga mai Tutuila. Le faapea o taua ai foi ia, ia o le a le tulaga lena mea faafofogaaga a le mamalu o le atunuu, hero? Mavae nei, faamao. E manatua foi e tasi lea mataupu lea matou te laugaina i le Palemene aemaise foi lou sui usufono. Leaga faafofogaina lava le mea lea ma si e matou sui ai o le aga le tagata na muamua lava i totonu o le Palemene. Le aga lea fai a matou ma le afioga ia Sala ma au lea i le mea lea o le ina ia test uma tagata faigaluega a le Malo amata mai le Palemene. Malie lava. Lea na tatou tuunaia le mea lea e oo mai le aso. Faafetai na fai i Vavau. Tasi lea mea na matou taua, o i Fagalii, matou masalomia lava le tele o le mea lea mai Fagalii. E ui mai Fagalii. Lea la ua amata ona vaai i ai. Lea la ua lona uiga o faafetai ua fai test. Lona uiga sole le fefe maoae le mea ua i ai. Maoae le mea ua i ai le tatou atunuu tagata faigaluega a le Malo. Lea foi na matou Komiti o Tupe, a matou fai atu i ai. Manatua le taimi o tatou na aumai maile, se i tulou, taifau. Malie la. Ua tatau ona faaopoopo nisi maile pe a fua i le tele o le mea lea ua i ai. Ia matou toe sue atu mai na o le tasi lava le maile, se i tulou. Ua tofu le malae vaalele ma le maile, ma le taifau e vaaia mea nei. Ia, aemaise la le masini lea na aumai. Manatua ana aumai le masini lea 2020 na aumai, 2021 faaaoga mai, ua tele ai tagata e maua. Ia lea faatoa faapipii nei, manatua lea faatoa faapipii i le tausaga na tea nei, faaiuga tausaga, lea faatoa maua ai se, a, a lea ua maua atu e vave. Ae ana aumai i le taimi lea na o foi i totonu fia popoto, o taofi mea, faaali le latou poto i ai. A, mai nei le a lea ua manuia nei, lea ua maua nei mea tele. A o lona uiga ua leva ona fai. Leva ona fai. Ae o fofo, o le taimi tatou talanoa i le fofo. O le a le fofo faafitauli? Fai le mea lea matou te fautuaina i le Palemene, ia test uma tagata faigaluega a le Malo. Malie la. Test uma tagata. A, tai 6 masina, na o le faalua o le tausaga. Ioe. Amata mai mea ia i border control, leoleo, tagata foi lea faigaluega i mea faapea, fomai, a, faipule, a. E ku lau galuega e faasolosolo atu ai i ai. A. Ae ia vave ona faatino se mea faapea. A, i latou uma e faigaluega i luga o uafu ma le mea le mea lea le border, a, border control, ofisa faapena. O le vaalele, ia ua tatau ona fai se Tulafono faapena. Faamalosia ia tagata uma i mea nei. Talofa ia Samoa. A, e le o se tala avane ai Toleafoa ma Ainuu. Tasi lava lou aumai mo mea na tupu i le 4 tausaga talu ai. Ia ona e tilotilo lea, e leai se mea e le o alu i luga. Alu uma i luga mea uma. Tau o le soifuaga, a, faalavelave, gaoi, kalafi fale, so o se mea, drugs, a, alu uma i luga. A, kalafa, leai se mea o alu i lalo. Leai se mea o alu i lalo. Ia, o foliga lena o le a? Foliga lena o le Malo malepelepe. Malie lava. Foliga lena o le Malo malepelepe ma le tu faatasi. O atu, o atu e fai le Malo, o atu fai la komisa ma ae tuai fua le HRPP. Mo i lelei. O lea foi fai mai le matou vasega ua uma mai nei news foi nale mai Samoa. Ia ua le toe faalagia mai lava Laauli o le Malietoa aemaise lava le isi fai news tamaitai na. Ia ua le toe faalagia mai lava Laauli o le Malietoa. Ega ua molia e se isi. Ia ai ua molia e se isi fua ua le faalagia mai ai le Laauli o le Malietoa. Ia, o le faailoga lena Samoa e tau mai o le matua pepelo lenei tagata o Laauli. Ia, Ainuu, faafetai. Malo, ia, momoli atu lava le faafetai tele i lau Afioga i le alii faipule, le superhero o le tatou polokalame, lau fetalaiga Lealailepule, ia lau Afioga foi ia Fepuleai Matafeo, Tupuola, Tuuaupepe, Lealailemanua, Lealaileauloto, Rimoni Aiafi, ia mo le tatou polokalame i lenei aso. E ese le fiafia o le au faafogafoga pe a oo i le taimi e te afio mai ai. Tele o mea ua malamalama uma ai, aua pe moi lava si toeaina ia, ia ae pei e tau faaeteete foi le talanoa atu le talanoa atu i si toeaina, e tele lava lana ia talanoa i mea faale-Atua. Ia ae peitai ane, ia lau Afioga i le Hero, ia ua malamalama tele ai le tele o le mau mea o lo o tuuaina ai foi ia le Afioga i le Taitai Sili, ia aemaise foi lau Afioga ma le Vaega Faaupufai. Ia ae faamalo lava i le Atua, faafetai i le Atua ona o outou, aemaise lava lau Afioga i le aao tusitusi o le polokalame ma le HRPP i lou toa ma lou malosi e te lagolago malosi ma e tetee atu i le tele o faamatalaga taufaavalea ma faamatalaga pepelo, ia ua felavasaai i le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu. E fai ai le leo o Ainuu ma fofoga taumolimoli o le au faafogafoga a le Maota Samoa, viiga o le Atua, ana paaga uma i itu e fia o le lalolagi. Momoli ai le agaga faafetai i lau Afioga i le alii faipule, maua lou soifua maloloina, maua lou malosi mai le Atua, ia maua foi le poto ma le malamalama aua totonu o le talanoaina foi o vaega aua se manuia o le tatou atunuu o Samoa i totonu o le Palemene. Ia e sili lava ona agalelei le Atua i le fautua foi a le faletua ia Sharon ma le nofo a alo. Ia tatou taufa'i maua pea le fiafia ma tatou galulue faatasi, ia aua le faamaopoopoina ma talai atu o tala moni aua le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu. Ae ia sau faatofa i le mamalu o le atunuu, tatou toe feiloai ai foi i le Aso Sa o muamua pe a pule alofa le Atua e momoli i ai lou soifua. Manuia ia faigamalologa o lenei po. Faafetai Ainuu, lau Afioga i le Tamaitai o le Maota, malo le saunoa. Ia, e leai e le tau faafetaia le tatou mafutaga, e ta te fiafia foi lava tatou te feiloai ma faasoa. Ia, e sao foi si o tatou tama taitai, ia, o lana tala lea, se alifo oe e fai mea. nai talavou ma malosi leoleo. Malie la. O 50 tausaga o faipule. Ia. E le gata i lea, ia, ia, oka oka e le mafatiaga o si toeaina i mea uma, a. I faaleaga e tagata, fatuai ai mea uma, a o le atili na malosi ma fiafia. O le matou nofo 81 tausaga. Oka, manuiaga a le Atua. Mea na te akaaka i tagata ia, a. Gata ia e faifai mea leaga mai, ia toeitiiti lava to le timu. Ioe. Ioe, to le timu sau le tafi. Ia na, ae a foi le igoa, sa matou eva tala atu anapo ma si afioga ia Leota Kolisi. Ia ma ia manaia le matou mafutaga i le ma fale inisinia ma Samau. Ioe. Ou te oo mai foi, e mai lava oulua i le matou fale inisinia lea e faapalapala ai oulua ma tatou aai ai, fai se tatou umu Loau. Ia, sa matou feiloai ai, ia, la ua toe foi atu foi, ia, nai uso, ia, faafetai ai foi i le tele o mea foi ma le faamaopoopoga o tatou mafutaga i fafo aua le lea foi matou te i nei ma le afioga i le Sui Taitaifono o le tatou Vaega Tele i Aukilani, le afioga ia Fuimaono Leota, a oo mai foi tuatuagia. Ia, lea foi e fai ma asiasi atu i tai Petesa ma matou mafuta ai, ia aemaise foi isi a tatou vaega ia faapotopotoga ma isi vaega o le tatou atunuu pei o le Blue Hearts ma isi vaega i Niu Sila, ia o lea e fai ma omai ma asiasi atu, aemaise foi nai sui malaga mai i Petesa, ia faamalo lava faafetai. Fiafia e feiloai. E ala foi ona tatou matou le o le le iloa i le taimi e taunuu mai ai. Ia aemaise foi ia nai a tatou paaga i Hawaii, Amerika, e pei ona malaga mai ma feiloai mai, se ese le matagofie. Aemaise le taimi nei la e fua le ulu i tai Petesa, ia e fai lava le umuulu ma le miki. Ioe, ma tatou talanoa ma faasoa ai. Ia, aua o tatou uma lava lenei, o le tatou galuega fai faatasi. E le o se galuega na o nisi. Oka le toatele o i latou na tatou galulue ma punouai mai tiga faatasi. Sa tatou tiga faatasi ma tatou tatalo faatasi ma finau faatasi. Ia lea ua tatou vaavaai i lenei vaitau ma le faaaliga a le Atua ma Lona agalelei ia i tatou ma lenei mea ua oo mai i ai. Ia tatou tatalo pea, aua o le malosi o matou, aemaise tama taitai i musuia i musumusuga lelei, faaiuga tonu ma le sao e tatau ona fai e faafoe ai le Vaega Faaupufai ia ma Samoa. E le tau fesiligia le tatou taitaiga o le atunuu leaga ua 40 ma ona tupu o tatou taitaia Samoa. Ioe. A faamasino lea ua faamasino lea ua sao le faamasinoga a Samoa. Lea faatoa sao lea o le faamasinoga a Samoa. Aisea? O lea ua lua mea e faamasino. E le mafai ona faamasino ae tasi se itu. Aua na fai mai faamasino Samoa, ae na o matou lava sa i ai. Lea la ua faamasino i Samoa i eseesega o mea na fai i Toeaina Tuilaepa i lona taimi ma le taimi lenei. Aemaise o le mea, ou te ofo foi i Toleafoa ma Ainuu. Se ou te ofo foi i Sevalea lava ina matua mafiafia le toatele o tagata. Moi lelei. A, mea uma ia na tuuai atu Tuilaepa i fanua, o fale, o tupe, o mea uma lava. E leai ma se mea e tasi o faamaonia. Malie la. Po o se afa. A, o le a la le igoa e te faaigoa ai pe faapea? A, o le a le le tau ale pe le faavalevalea, o le a la le isi igoa e fai i ai? O le fasa, o le isi igoa o le fasa. Ia o le fasa, ia na. Faaigoa ai loa. Fasa le vanu. Ioe. Aua e le faapea, ia, afai foi e ita i se toeaina ia Tala. Ia o le a le mea e pule fua i le amio a le toeaina ia, ia la e faamaoni, a le faamaoni. Manuia Samoa. Sa o le tala foi le tama ote, ia, le a le tala e fai i le tina ote ma le tama ote. Manuia lana fanau. Ioe, matua alofa e fetalai. Ia, o le fanau o le magu, a, e le ao ia, e fanau tagata e ao i le upu ma le tala. Ia, ia, momoli atu lava le faafetai tele lava Toleafoa ma Ainuu ia te oulua. Ia, aua o oulua foi ia, oka oka e le tele o faigata ma luitau e feagai ma oulua ma nai lua aiga i tagata. Ma tala e upu e lafo mea uma, ae le mafai, e le mafai ona manumalo ma le fili ma le tiapolo ia tatou. Ma le talitonuga ua tatou i ai. Ia, e momoli atu ai le faafetai tele, ia saga faamanuia le Atua ia te oulua. Ma se talia mai ma le tatou polokalame. Maua le lua malosi. Maua le malosi ia tatou finagalo i tau lau o le faamoemoe. O le a lava le mea e oo i ai faaiuga o nei mea, ua tusi o tatou igoa i lenei vaitau faigata ma luitau o feagai ma Samoa. Ua maua, ua tusi o tatou igoa. Ia, ae viia le Atua le o tatou. Malie lava, malie lava. Fai ia ma loto i ai, Fai ma le loto faamaoni, o lo o tatou faia mo Samoa ma fanau lalovaoa. Ia, a o tatou le tulai mai, aua ne i fesiligia o tatou tagata i le lumanai, aua e fesili lava taeao i le aso, o le a se tatou mea na fai. Ia, ae faafetai, o lea e fesili mai, o lea tatou te tutulai ma faaali, finau, ia, ina ia faaalia le finagalo o le Atua i mea moni, ia titina i lalo le mea pepelo ma le taufaavalea, ia ma mea sue mea ma le faomalo. Ia, ia faamanuia le Atua i lenei vaiaso i faiva ma tiute o feagai ai, ia, aemaise foi matou nei ma le Tama Taitai, e faagasoloina o tatou mataupu. Ia, o le a tatou feiloai pea, ma tatou talanoa pea. O le tatou lulu lea ua faasolo. Ia, e leai se eseesega ma le tatou lulu talu ai. Ia, se o le tatou, manatua foi, o le $100 le tau o le pepa. Ia. Ia, e $100 Samoa, $100 Niu Sila, ia $100 Ausetalia foi. Lea na tatou faia talu ai. Afai foi la e malo i tupe i le sui Ausetalia, ia alu atu foi a le $1 Ausetalia le malo. Malie la. Faapena foi Niu Sila. Pena foi nei manatua la le malo o le tatou lulu talu ai. O le tele o le malo na malo fafo. Mo i le. I tupe. E o le fanua. Ia na alu uma i tupe Niu Sila, ma tupe Ausetalia, malo e le i alu atu i tupe Samoa. O lea foi la ua toe alu faapena le tatou lulu. E moe na alu atu o le $1, ia o le $1 le mea e faatau ai pepa. Ou te ofo i le toe fesili mai o nisi o tatou sui. Ia o le mea lea na alu ai foi talu ai, e le o toe alu talu ai nei, aua e faigata ona faavasega pe a faapena tulaga o le mea. Ia a o le faafaigofie lava ia e $100, e avatu lava sau $100 Ausetalia, ia sau foi nei $100 Samoa. Ia manatua foi ia outou, ia tasi le itula, o tai $3 Ausetalia e maua, a o matou, tasi le itula, ia na o le $3 pe $5 le tupe a matou e maua. Ia manuia tele lenei po. Soifua ia i lau Afioga i le sui usufono, maia ia lou faatuatuaga, aua le popole, Mai lou ia ae faatuatuaga. faaia soifua. God bless. Ia, faafetai lava. Ia, soifua Hero. 29 minute ua tea ai nei le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Talitonu foi o le tatou polokalame lena mo lenei po Toleafoa. Ia, o le mea lava ia le taamiloga a le fasa lea na omai ai i Ausetalia, Niu Sila ma ma Amerika la ua alu uma i totonu o le Maota Samoa. Leai Nu'u, a, ou te le fai atu e alu i totonu o le Maota Samoa. Ua ou faapea, ia, tasi lena mea e moli ai le alii lena. Ae manaia faapea, a, la ua alu le pu, a. Ia tatou e vaai po o le a le, ia, ia le po o le a ituaiga mako lea la, a, tau foi a pau se mea i lalo o le mako, e le toe maua, a. Se na tusi mai lava le isi matuau tusitusi i le aso i le aso Toonai, ae ou te musu e tautala ai. A, faapea mai, toe 100,000 le mea la e taatia i le bank a la e falo po o ai e, po o ai o le fasa ma le slow e alu, e alu ma le tupe lea. A o le isi vaega uma o le tupe la ua, ua alu uma i totonu o le, a, o le, o le, o le. Le manaia o le mea lena, a, se i o e faamasino, se i sue po o fea la e alu i le isi vaega tupe. Manaia la pe a, pe a faamalosi pea ia le, ia, ia le afioga ia Leatinuu, a, si ou friend ia Leatinuu. Se na ou fiafia ia Leatinuu i aso ia e le i faia faiga palota. Matalia taimi na i ai sa whenau i Samoa, taimi lea na tulai mai ai le HRPP i le 2016, a, sa i Samoa la le taimi na, sa ou, sa ou fiafia la Leatinuu, a, leaga o le taimi na lea na sau ai Leatinuu, sau loa i totonu o le HRPP. Na ave atu lava la ia lea, ua, ae te i lea ua oo loa i le faiga palota lea i ai, Ia ua vaai atu, ua pefina le, ia sa ou le afaina la, aua o lea ou te talanoa ia Professor Fualo, a. Ina ua uma la le faiga palota Ainuu, ae tulai mai loa le faafitauli lea, a. Ia muamua afaina a Fualo, a, Professor Fualo. Lea le matuai sa lagolago ai lava tama ma tina i Professor, a. O i la, na amata ai loa, na tatou iloa ai loa le tele o le piopio ma le falatua o le fasa, a. Ia lea na tatou Ae ke galulue mai silafia ai. oe Toleafoa, o au ou te le fiafia i ai. E ala ona ou le fiafia i ai, ona o lana saunoaga lea na fai i le Afioga i le Taitai Sili. O ai le, le, ia le atalii o Malielegaoi, o ana upu ia na fai. O ai le atalii o Malielegaoi ua na pulea uma ai Samoa? Aga o au ua tau talafeagai. A, o ana upu ia na fai, na ou le fiafia i ai. Na ou maua mai ai i ina, o se tamaitiiti e faamaualuga. A, ia, a o lona faaiu, O le sa, e le se ese, a faapea o au ua tautala, ia lea na e talaga ai loa lea o le gafa o le Afioga i le Taitai Sili, ia pei o le amataga lava lena na tatou tau amata mai ai loa na toe aoao mai le Afioga i le Taitai Sili ma talu le latou mea leaga ua fai. Ke iloa ʻoe, e te le taitai la galo ia au upu ia. Leaga o au, ou te le fiafia mo le tagata faamaualuga. Ke le fiafia mo le tagata e vaai maualalo fua i le isi. Ma le isi mea, le tele o le mafaufau lelei o le atalii o Malielegaoi. A, tulou le suafa. Tele o lona mafaufau lelei sa taumafai ai e faaea Samoa. A vaai ai i le tala ua tuu mai, o ai le atalii o Malielegaoi ua na pulea uma Samoa? A o lo o pulea e se atalii o se Malielegaoi Samoa o la e a, a na o au, atonu o ai na ia? Ia matalia foi e Ainu, a. Ia o le tala a le alii e faamaumau mea, a. Ia e faapena, a, sa talia e si ona tama, a. O le a le mafuaaga, Ia te au la ia, o e faatoese i le atalii o Malielegaoi. O e faatoese i latou faamatalaga faamaualuluga sa fai, faatoa taliaina lea o ia tagata. Talia lea ua uma ona tali le Afioga i le Taitai Sili, a. Ia, na te faamagalo mai na mea. O la la na toe fai lau tala, ona ou te talitonu, faafetai lava le atunuu le mafai ona tumalosi, a, e tetee atu ia nei tagata o Laauli, a. Ia pei o le mea lena ou te... E leai se mea latou te mafaia. O latou e tetele latou mafaufau, ae faafefea ona sau lea tagata e le i iu ni aoga e run latou, lea la ua latou tetee, ua lava ia pepelo ua fai. Ia, mea la, o leai lava ma se isi mea e toe alo, e na i ai nisi mea e toe alo i ai, e le mafai lava ona fai. Aua ana vaivai nei nai uso ia ia Olo ma Leatinuu, a, ia aemaise foi ia, ia, ia Cedric ma, ma Harry, a, ana vaivai nei tamalii nei a Ainuu, ia o le a tatou mea mafai aua penei ua, ua pule loa, loa le, le fasa i le, i si o tatou atunuu ma afaina ai le tatou atunuu. Ia te au lava ia, ia ua uma foi na tausaga, a pe o le a na ae se manatu, le taimi na mafua ai ona tuufaatasi tama ma tina matutua, ae tatou galulue faatasi, ia vaai mai la le manaia, lea ua saunoa mai le Afioga i le Hero, tatou o loa i le palota. Vaai la i ai i le mea lea ua i ai nei, ana omai galulue pei o le mea lea ua i ai nei, o le a le mea o le a faitio ai le Vaega Faaupufai a le HRPP? O le a le mea o le a faitio ai le atunuu ia latou pe ana omai galulue pei o le mea lea ua i ai nei? Tuu pepelo a Laauli ae fai le mea moni aua le manuia o Samoa. Ia lea faatoa toe move atu ua uma le tausaga. Ua uma le 4 tausaga na o le faaleaga, faaleaga, faaleaga o Tuilaepa. Ia foi e le iloa e tatou ia fuafuaga a le tatou Matai Sili i le Lagi e nu. A, o le fua se auala lena mai se i faamatamata ai tatou i le tele o le afaina pe afai e tatou te filifilia ni tagata le lelei. Lea la ua ta vaai nei i, na o le toaono lava tagata ia o te taua o tagata lelei. A o le toatele o tagata nei, a, ia lea ua tatou vaai i le taimi nei, ia ona fesili lava le hero pe faapefea la le isi toaiva lea. A o le lona uiga la, o nai tagata ia e tutū ia Fiame, 15. 15, o tagata na ia lea na tau faamaoni lava le faiga o le tatou atunuu. A o le isi la 20 lea ia Laauli, ia alofa mai aua ne i i ai se isi e palota ai, o le matua pepelo lava o tagata. Ia ae se i o foi e faitau a latou talaaga, po o fea mea e, o a ni latou tātā foi lele e manuia ai Samoa. Pau lava le mea lea e fai e tagata na, na o le faatalitali lava o le tupe. Pau lava lena, maua latou seleni, fai e na latou aiga, ae faafefea le atunuu atoa. Pei o le mea lena e i ai, a o le isi 15 lea e i nei, ou te faafetai lava ia outou le tou tutu faatasi ma Fiame. E ui lava ina solitulafono Fiame, a la e i ai auala, lea la e ui ai le Afioga i le Taitai Sili, a, e malie ai foi le Tamaitai Palemia, leaga o le Tulafono o le Tulafono, e leai se isi i luga o le Tulafono. O au ia ou te faapea atu, talofa e ma ke ai. Ia Nu'u, ia faafetai lava le matavasega, faafetai tele lava le faamalosi mai, tatou onosai. Ia toe tasi lava le tausaga o le tatou finauga, aua a leai nei outou, ia ua malosi mai le sau a le fili. A o le taimi nei, tatou faamalosi pea le tatou Aso Sa i le taimi o le Taitai Sili ma le Hero, ia aemaise foi le Aso Toonai i le tatou Professor ia Doctor Afualo, ia ma le tatou fomai ia Doctor Leausa, tatou galulue, tama ma tina, to le pulou ia te outou. Ia, faapea foi le matou au tusitusi i luga o api o foliga, ia faamalo lava ia te outou. Lea foi ua to atu le pulou ua toleafoa ia ia te outou. Ia, e faapena foi ona ou faamalo atu ia te outou, ia le tou lagolago mai i le tatou polokalame, le matou au tusitusi i luga o api o foliga. Ia, aemaise foi le tapuaiga a nai tama ma tina i maota ma laoa, nai le aosinasina o si o tatou atunuu, aemaise foi auauna a le Atua ma faletua, tupu ma ee o Samoa, o e lagolagoina le polokalame a le Maota Samoa, Viiga o le Atua, faamalo, faafetai tele lava ia te outou le mafuta mai. Ia manuia lava faigamalologa i lenei po. Afai foi ua i ai se upu ua le tautamalii i lau faafofogaaga Samoa, i le polokalame a le Maota Samoa, Viiga o le Atua i lenei po, ia fale ia i le fale o le Atua lou finagalo e magalo ai le auaunaga Toleafoa ma Ainuu, ia ae tatou toe feiloai foi i lea vaiaso i le tatou malu taeao, ia le maleifua mai Samoa pe a pule alofa le Atua e taitai ai lou soifua ma so matou ola. Ia manuia faigamalologa, fai se miti malie, ia ae aua le miti ita. Loa foi ia Vai, Vaiauma, ia pea foi ia matou uma lava le au tusitusi lea e tusitusi mai, ua le maua uma atu tou suafa, pea foi le afioga ia le Afioga ia Sula le mafuta mai faapea foi Loma Leifi ma le uso foi ia Timu ma outou uma lava, faamanuia le Atua ae faasoifua ia Samoa mai le Maota Samoa, viiga o le Atua i Sini Ausetalia. Maria.